Tere pärastlõunat! Oleme täna eetris tähenduse teejuhtide 188. vestlusringiga. Täna läheks üles teine saade, sest hommikul laadisin üles Tartus salvestatud 187. vestluse. Nii et kaks saadet täna. Ja suur rõõm on siis tervitada kolme saatekülalist. Tere tulemast, Mari Lasman. Tere tulemast, Sten Lasman. Ja tere tulemast, Kaie. Tere! Metsla. Et kuivõrd tegemist on abielupaariga meil siin vastas, et siis me oleme viimaste korda rakendanud sellist prinsiipi, mis ma kutsun Kaie kaasa, et on julgem. et rõõm on teid siin tervitada ja panin saatele pealkirjaks, tööpealkirjaks kodumaine viis, mis on siis viitab Eino Ellerile, kes on meid siia täna kokku toonud. Ja saate eeslugu on selline, et millal sa, Sten, võtsid mõgu ühendus? See oli sügisel või? Oli sügisel, ma usun küll, jah. Millal oli see festival? Oktoobri lõpupoole. Jah, et siis oli meil haarav vestlus sinuga Estonias ja sealt alates oleme jäänud suhtlema. Detsembris käisime sellel täiesti, minu jaoks täitsa raputaval kontserdil seal Viimsis. See mulle läks kuidagi see koht ja kõik see mulle väga sobis, et see oli ikkagi meeldejääv muusikialamus. Ja siis tekis mõte, siis me kui Marit nägime seal vist esimest korda. Jah, seal me kohtusime. Ja siis tekis see mõte ja nüüd siis kolm kuud hiljem siin me oleme. Öelge enda kohta paar sõna tutvustuseks, et olete mõlemad ju saates esimest korda. Siis vaatame, kus see jõud meid kannab. No nii, Mari, kas sina ütleksid esimest? Mina olen muusikaga seotud läbi Stenni enamasti ja Heino Elleriga ma tutvusin Eesti Teatri- ja Muusikamuuseumis, kus ma töötasin kuraatorina arhiivis seal. Ja seal ma tutvusin ka Sten Lasmaniga. Ja ma kuulsin, et Eller viis teid ju kokku vist, sest nii palju kui Sten seda pillas mulle paar lauset selle kohta. See oli tõesti nii, et Sten tuli muusiumisse ja ta küsis just seda fondi, kus olid Heino Elleri käsikirjad ja see oli M36. 39. No näed, aastatega läheb järjest. No jah, aga ma tegelikult ju õppisin Londonis siis. Olin just, see oli mul doktori töö kirjutamise viimased järgud. Ma tulin Ellerist, jah, ja mul ei olnud ka vist digitaalselt. Toona ei olnud digitaliseeritud veel tervikuna arhiivid, et see on viimase kümnendi teema. Ja seega ma tulin tõesti midagi seal vaatama oma töö jaoks ja käsikirju ja siis Mari oli seal, nägime esimest korda, ta igaks juhuks küsis, kas ma olen enne ka käinud seal ja kas ma tean, mida see tähendab, et on käsikirjad ja muusium ja muusika. Nii et ei, no see, jah, nii see oli tõsi, jah. Aga mina siis ikkagi kõigele vaatamata olen pianist ja ka muid tegevusi on õige mitmeid, ka eelkõige Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia vanem lektor, ehk dotsent, siis klaveri vanem lektor. Olen ka juhendaja ja ka loenguainete andja, nii et tegevust on palju. Ja nagu Hardo mainis, siis möödunud sügisel ka festivaliga klaver. See oli see ka, aga see oli esimene kord sulle? Ei olnud, jah. Et sellega oli ka oma jagu tegemist. Nii et, no Eestis on üldiselt nii, et kui on soov midagi teha, siis neid võimalusi on alati väga palju ja neid asju, mida peaks tegema, et see on meie ühiskonnas tavaline. Ühel inimesel on siin ikkagi suurem... Jah, suurem kaal, aga samas see on selline just küll, et siin väga viljastav, et tõesti, et kui ega mingisugused diplomid või graadid ei aita, vaid lihtsalt see, et kui on inimesel soov, siis peagu igal alal saab tegutada, et lihtsalt seda inimesi on vähe ja tööd, mida on vaja teha, on palju. Et see on üsna üldine. Mulle meenub Juku Kalle räägi ka seda, kui talt oli keegi küsinud CNN, ma ei tea, kas kuivõrd see lugu tõele vastab ja kuivõrd see mulle meeles on, aga et keegi CNN ajakirjanik oli küsinud käes, et mis on Eesti, siis Juku Kalle vastas, see on eriti kallis keeleklubi. Et üks võimalus asja vaadata, aga Kaia ütle sina, et ta ka enda paar sõna, et
sa oled küll mitmed korda sina oled sa käisid Vanoga Aini ja saates Agnega ja Aini Agnega ja Indreku ja Annaga siis Indreku Annaga veel ja kas jäi midagi veel vahele ei see on neljas või see on neljas saade jah ja jah et mis ma enda kohta ütlen et ma alustangi võibolla selle sama seltsi poole pealt et 2019 oli siis see kui ma liitusin Edmund Burke'i seltsiga ja sellest aastast peale olen Ardoga siis kahekesi vedanud neid erinevaid asju ja kolm põhiteemat ongi ju meil leht siis need saated ja kaks kursusesarja mis sai üks eile just läbi eile sai üks läbi ja järgmine neljapäev algab teine aga puhus jah looduse tagasitulek ja noh need ma ütlen nii palju reklaamiks ka et kõik need lehe kõik see mis me selle lehega kursustega ja nende saadetega teeme et see eks ma ise õpin sellest kõige rohkem ja see ongi alati olema, väga võluv et nende inimestega kohtumised ja nende materjalide lugemised et need ikka õpetavad tohutult ja meil on ikka suur privileeg olnud võimalus seda asja teha nüüd ja siis koos juba läheb meil 4 aastat saab täis sügisel eks koos teha no vot ring on peal ja siis hakkame pihta ikkagi Elleris kuivõrd töö pealkiri on see kodumaine viis et kuidas teie sattusite kumbki teist Elleri juurde kes tahab alustada no Mari juba ütles et ta oli muuseumis ja seal on see küsimus et Eesti teatrimuusika muuseum on ju Elleri pärandi hoidja ehk nende käes on ka Elleri autori õigused ehk noh läbi selle Eesti riik aha et üks väike osa Elleri teostest kuulub ühele saksa kirjastusele aga suurem enamus Ellerist kuulub Eesti riigile aga kuidas see muidu kas on need siis omaste käes on ka üldiselt tal ei ole järeltulijad sest Elleri ei olnud lapsi ja tema õed minu meelest mõlemad kolisid Eestist ära üks Ungaris ja teise kohta ma isegi ei tea ja vennapoeg oli aga vot sealt ma nüüd ei tea ühesõnaga Elleri lesk pärandas Eesti riigile aga no minul on see selline pikaajaline erialane projekt mis algas juba noh 15 aastat tagasi ehk ma tegelikult nagu magistritöö teemaks võtsin ühe Elleri teose siis analüüsisin seda ja sealt edasi noh tuli võimalus teha doktoritööd Londonis ja tahtsin teha midagi millel oleks reaalne väärtus ehk siis midagi mis on tegemata millel on Eesti kultuuri jaoks väärtus ja otsustasin sisse mängida ehk salvestada kogu Elleri klaveriloomingu mida keegi kunagi teinud ei ole suur osa Elleri loomingust ju seni käsikirjades ja salvestamata aga noh parantamatult tuleb muidugi ka öelda et siin on selline ligi sajandi vanune sild ka Elleriga sellepärast et Londonis Kuninglikus Muusikaakadeemias ma hakkasin õppima ja tänu Heino ja Anna Ellerile ehk siis nende tegevus 30. aastatel sellise ajaloolise paradoksi tulemusena viis selleni et mina läksin Londonisse õppima sügisel ja no see oli otseselt niiviisi et Eesti pianist Heljo Sepp kes oli ka minu isa õpetaja Tallinna konservatooriumis tema käis eraviisiliselt Anna ja Heino Elleri juures Tartus õppimas muusikat umbes siis 1930. aastate keskel 34, 35, 36 Heljo Sepa eluaastad on umbes no ta lahkus nüüd kas oli 2015 lõpus ja sündis ta siis oli 1922 ja Heljo Sepp võitis 38. aasta mais Londonis ühe rahvusvahelise konkursi mille peastipendiumiks oli või peaauhinnaks oli täis stipendium Londoni Kuninglikus Muusikaakadeemias ja ta sai sellest kasutada ainult ühe aasta seejärel 39. aastal ta oli tähendab õppeaasta 38-39 ta õppis Londoni Kuninglikus Muusikaakadeemias ja kui puhkes sõda sügisel 39 siis ta üritas põgeneda läände aga teda tulistati ta sai kuuli kopsu Läänemaal see oli siis 44. aasta
septembris , aga no põhimõtteliselt 39. aastal ta otsustas , et ta ootab , kuni sõda saab läbi ja siis läheb õppima edasi Londonis. See oli sügisel 39. Ja Heljoga ma olen sellest palju rääkinud ja mul on ka kõik meeles , kuidas tema seda sõnadesse pani, aga, aga jah, ta otsustas, et ta, Tallinnast sõitsid kaks Briti saatkonna ametniku septembris 1939 Valka selleks, et küsida Heljo käest, kas ta tuleks Londonisse tagasi. Et nad ei saa garanteerida turvalist reisi Londonisse, aga nad saavad garanteerida tema turvalisuse, kui ta saabub Suurbritanniasse. Ja Heljo otsustas, et ta ei lähe nendega. No see reis oleks olnud siis lennukiga üle Skandinaavia ilmselt. Oota, ütle 39 sügis. No siis kui sõda algas. Aha, sõda käis juba muidugi, jah. Nii et ta otsustas oodata, kuni sõda läbi saab, et siis jätkata, aga ja siis ta üritas 44. Aastal põgeneda. Ja autoga nad olid Läänemaal teel siis, noh, et paadiga põgeneda septembri lõpus 44. Ja keegi kuskilt puu otsast tulistas autot. Ja Heljo sai siis kuuli endal kopsu üks pool, pool sellest kuulist oli tal ranglu alguli kuni elu lõpuni. Aga noh, ta pääses eluga ja ta sai haavata, siis oli selge, et ta laevale ei saa minna, ta oli kuul oli kopsust läbi, ta jäi ühte metsad allu, siis haavatuna sügisel 44. Info sellest jõudis siis ta saatis info siis Vladimir Alumäele, kes oli, kes tulid Jaroslavlist tagalast ja Eesti kommunistliku partei esimees Nikolai Karotam oli Alumäe hea tuttav. Ja Alumäe siis võttis Karotamme auto, nii et Nikolai Karotamme auto juht isikliku autoga käis Heljo Sõbal järel seal metsatalus ja toodi Tallinnasse haiglasse, keskhaiglasse ja siis, siis ta jõuludeks oli juba, juba terve, et ta ema tõi talle siis, Valgast tuli ema tõi talle pekki ja 39. aasta jõuludeks ta oli siis tegelikult taastunud. 44. Ja, jah, vabandust. Ja hiljem Heljo õppis Moskva konservatooriumis ka, tegi seal oma kandidaaditöö, ehk doktoritöö Heino Elleri, klaveriloomingust. Aga no, nii et ühesõnaga Heljo võitis stipendiumi, mis oli 3 aastat täis stipendium. See on siis mitte ainult, tänapäeval on täis stipendium selline asja, et saad õppemaks tasutakse ära. Aga toona oli nii, et õppemaksu pole, saad endal tasuta elamise, sulle tuleks tiib klaver voodi kõrvale. Ja makstakse igakuist stipendiumi raha. Ühesõnaga täis stipendiumi igas mõttes. Aga see jäi kasutamata, nii et Briti nõukogu 70. juubeli paiku siis see info kaevati üles ja British Council ehk Briti nõukogu andis välja jätkustipendiumi ühele noorele Eesti pianistile selleks, et õppida Londonis Kuninglikus muusikaakadeemias. Ja Heljo võitis ju seda, selle stipendiumi sellepärast, et ta oli muusikat õppinud eraviisiliselt Heino Elleri ja Anna Elleri juures. Klaverit siis Anna Elleri juures. Ja nii, et otseselt mina sattusin Londonisse Kuningliku muusikaakadeemiasse Heino ja Anna Elleri tegevuse tõttu. Ja kui ma sinna läksin, mul ei olnud loomulikult sellist püha üritust, et ma nüüd pean tingimata Elleri kogu loomingu sisse mängima. Ma isegi ei mõelnud sellele, ma isegi ei teadnud, et kui palju, mida Elleril on. Aga siis olid mõned teosed, mis ma leidsin, et on erakordselt head. Üks nendest ka trükkis ilmumata. Ja kui ma edukalt lõpetasin magistrantuuri, siis mul avanes võimalus astuda sisse Londoni Kuningliku muusikaakadeemia doktorantuuri. Ja siis valisin teemaks Elleri kogutud klaveriteost, nende esmasalvestuse. See siis ikkagi eelkõige on see siis esituskunsti, ma olen filosoofia doktor esituskunstis selle kraadi järgi. Aga kindlasti sellel on selline mitte ainult kultuurilooline, vaid ka isiklik tähendus. Et ühesõnaga Heino Eller mõjutas väga tugevalt minu elu 21. sajandil oma tegevusega Eestis esimese või noh, ma tahtsin nüüd prantsuse järgi öelda esimese vabariigi, aga iseseisvusperioodil kahe maailmasõda vahel. No samamoodi on ta mõjutanud Mari elu, ma kujutan, et räägi palun Heino Elleri mõjust oma elule.
minu elu on seotud ju Steni eluga. Selles mõttes on Heino Eller ja meid mõlemaid väga palju mõjutanud, aga muuseumis töötades mina tegelesin üldse Mart Saare käsikirjadega. Oli vaja koostada nimistu ja mis oli juba olemas, aga seda täiendada siis. Ja siis Heino Elleri ja Heino Elleri tähendus minu jaoks on ikkagi seotud sellega, et Sten tegeleb Heino Elleriga. Aga ma olen alati tahtnud Steni käest küsida, et miks just Heino Eller? Aga see on hea võimalus. Jah, kuna on väga palju väga, väga põnevat materjali Eesti Muusika ja Teatri, Eesti Teatri ja Muusikamuuseumi arhiivis ja väga palju käsikirju ka teistelt heliloojatelt ja ka samast ajast. No siiski Eller on kategooria oma, et see maht ja ka kvaliteedi all ma mõtlen sellist läbikomponeeritust, et heliloojana ta oli erakordselt täpne graafik, et graafilise kirjaviisiga. Et mõnes mõttes see Elleri tugevus on isegi ka tema nõrkus, sest on nii tihkelt läbikomponeeritud helistruktuur, et see tavaja kuulejale on väsitav. Kuna ta on niisugune polüfoonia meister, siis ühesõnaga, kui me lihtsalt mõtleme, see heli kude on tihe ja väga, väga meisterlik graafilise täpsusega paika pandud. No ja sealt läheb otsane side ju tegelikult Arvo Pärdi ja Tinti Naabuli poole. Et see, ja kas Pärt oli tema õpilane, ma saan? Pärt oli ka Elleri õpilane. No tegelikult Eller esindas... Aga kes vahel, et kes oli Elleri õpilane, õpetaja? No ta õppis Peterburi konservatooriumis erinevat. Seal nii-öelda ühte nime sai tooks välja. No tegelikult sellest seal oli üks kreeka päritolu Vassili Kalafati, kelle juurest õppis. Ja siis oli ka Steinberg. Aga noh, tegelikult erinevalt Tobiasest, kes õppis Rimski-Korsakovi juures lausa, et siis Eller ei õppinud ei Glazunovi ega ka Korsakovi juures, kes olid nagu sellised suurimad. Nad olid eluks tolla ajal siis. Ja Glazunovi juures õppis, eks ole, Šostakovič ja Korsakovi juures õppisid Stravinski. Aga põhimõtteliselt olid elus nii Rimski-Korsakov kui ka siis Glazunov. Ei, Korsakov enam mitte, eks ta suri 1909 esimesel kümnendil. Aga Glazunov oli jah, ja Glazunov ju tegelikult põgenes Pariisi. Mis see Glazunov esimene oli? Aleksandr Glazunov, pikaaegne Peterburi konservatooriumi direktor. No tegelikult, kui nüüd lühidalt... Aga vabandust, et Eller tõi kõrg professionaalsuse Eesti heliloomingusse. Ta kehastas seda. Ja noh, võib ka öelda eelkõige Eesti instrumentaalsesse loomingusse, aga instrumentaal looming alati juba olemuslikult on rohkem läbi komponeeritud ja tihedam kui laululooming. Ja Eller või lausa suhtus teatava, ütleme, sellise ära olemisega kogu Eesti sellises laululoomingusse. Natuke põlastavalt patriootlike laulude kirjutajateks kõiki need, kes laulu peaks midagi kirjutsid. Ja tegelikult see esindas tema jaoks nagu harrastuskultuuri. Ja ta, noh, see on tegelikult Eesti kultuuri kontekstis, kus meil on ju nii rahvalaulu traditsioon kui ka laulupidude traditsioon on niivõrd kesksel kohal meie rahvuskultuuris. Siis et, no, on erakordne, et Elleril puudub praktiliselt igasugune side. Ja ta lihtsalt, tema jaoks see oli selline harrastustegevus ja ka tihti harrastustasega just heliloomingu seisukohalt. Aga noh, eks see oli tegelikult, ta ilmselt lihtsalt ei suutnud, tal ei olnud kontakti laululoominguga. Sina kursid hommikul, et ei tea Elleris peaga midagi, aga tegid uurisid natuke, et mis sulle kõrva jäi? Oh, noh, see kõigepealt see, mis Sten mainis juba, et Pärt oli tema õpilane. Jah, seda sa ütlesid. Aga mul Elleriga, kui see mõte üldse tekis Ellerist rääkida, või tegelikult see esimene kokkupuude Elleriga oligi selle samal Viimsi aatriumi kontserdil. Sten, sinu kontserdil seal. Ja miski pärast mul on jäänud sealt meelde kaks. Minu arust oli ka mingi Chopini pala sul seal, mis sa mängisid. Või oli isegi kaks? Oli kaks Chopini, jah. Jah, kaks Chopini. Ja
Chopiniga oli üldse selline lugu, et üks mu sõbranna, kes on suur klaveri muusika austaja, tema mõlemad pojad mängivad, väiksed poisid. Ei nad olegi nii väiksed. No, 14 kuni 16. Ja. Natuke aeg edasi läinud. Aga tema lihtsalt, temal on kodus Nõmmel klaver ja siis tal tuli selline mõte, et meie võiksime hommikul kahekesi, kui on need pimedad talve hommikud, et mitte kedagi teist ei ole, kõik on läinud ära kooli ja tööle. Kas see idee sai teoks ka või? See sai teoks ka ja tegime Chopini hommiku. Istusime seal niimoodi kahekesi hämaras selles talve hommikus ja kuulasime. Loomulikult see ei olnud mitte, et keegi ei mänginud klaveril, vaid me kuulasime plaadi pealt. Aga ja siis, kui tuli see sinu kontsert, siis mulle kohe need kaks Chopini kuidagi väga niimoodi mõjusid. Ja, see oli ja siis... tuli üks lugu, sa ütlesid, et ma mängin ka Hellerit. Ja minu jaoks Eino Heller miski pärast kuidagi ikkagi lapsepõlvest oli mällu sööbinud siukse mingi laste lauludega. Aga mis ja, ei saa siis olla tehti? Ja mitte mingit seost laste lauludega ei ole, aga ma ei tea kuidagi see Helleri nimi. Pärdi laps, laste laulud. Mälu pani kokku niimoodi. Ja mälu pani selle asja kokku ja siis ma haksin otsima ja vaatan, et vau, ei olegi. Aga siis vaatsin Spotifyst, leidsin võtsin Eino Helleri ja leidsin Eino Heller, Sten Lasman, Eino Heller, Sten Lasman. Ja siis see oli see sinu doktori töö ilmselt, mis on Spotify's kõik ju terve see playlist on seal. Ja hakkasin kuulama. Ja ma just paras jagu konspekteerisin. Pidin konspekteerima ühte loengut. Ja mõtlesin, et noh, pane taustaks. Ja siis ma sain aru, et see ei ole taustamuusika. Ei ole taustamuusika, et see oli jah kuidagi see Heller jõudis minuli niimoodi kohale et ei ole taustamuusika ja noh, mis ma uurima hakkasin mis ju Wikipeediast kohe esimesena välja jookseb et Anna, kes oli tema esimene abikaasa ju, noh, mul kuidagi viimasel ajal need sõjakoleduste teemad mis siin teise maailmasõja ajal olid et need kuidagi on noh, ka hinge läinud ja noh, siis see, et see Anna ju vist koonduslaagris tegelikult hukati et kuna ta oli juut on ja et noh see oli selline kurb seda ei teadnud mina jälle ja tema siis teine abikaasa oli vist tegelikult Anna ja Eino enda õpilane või vähemalt Anna oli küll jah Ellu Heller jah ja. Kes lahkus vist alles 96. aastal no tegelikult on seal isegi nii Helleriga et 42. aasta suvel Anna Heller kutsuti Tallinnas politseijaoskonda. Ja no seal on ka see küsimus, et 42. aasta suvel ja, ja. Ja no tegelikult Hellerit ju ka süüdistati hiljem, see on kõige hullematel aegades stalinismi aegadel, et süüdistati ka selles, et ta ei läinud nõukogude tagalas oma abikaasaga teades, et ta abikaasa on ju aga no sama traagika ju oli Eeri klassi isaga isegi just mõlemad vanemad vabandan kui ma sassi ajam praegu igastas oli samuti et nad mingil põhjusel ei läinud nõukogude tagalasse nii öelda ja siis hukkusid sakslaste käe läbi kutsuti politseijaoskonda läks ja siis kutsuti jaoskonda ja võtti kohe kinni ja oli kadunud ja see oli Helleriga selline lugu et see oli siis üks kuupäev, üks oli juunis või juulis ilmselt vist juulis ja iga järgneva kuu samal kuupäeval ta kirjutas ühe klaveripala ja sellest on siis 10 lüürilist pala klaverile, mis nõukogu ta, mis on seni trükis ilmumata muide, terve tsükk kaua nad olid abielus seal olnud selleks ajaks? No nad tutvusid Peterburis, et ikkagi umbes 25 aastat ikka küll ja Anna Heller oli ju tulnud koos Heinoga Eestisse 20. aastal opteerunud. Ja tähendab, ta ei teadnudki, mis ta abikasest sai. Oli ka arreteeriti kõiki, mitte ühtegi. Ja ta sai tõenäoliselt teada alles 20 aastat hiljem, aastal 1962. Siis ilmus selline raamat nagu Ervin Martinsoni Haak Risti teendrit. Kus oli siis laagris hukatute nimekirja faksiimile ära trükitud. Ja Heller nägi sealt seda siis 20 aastat hiljem Anna Helleri nimes.
kus ta haukad või? Austades ma praegu ei, ei viidu teistest ära või, või... Ei, ma, ma isegi ei praegu ei, ei mäleta Wikipedia annetel koonduslaagris ühesõnaga mul on see olemas nüüd see Martinsoni raamat ja pärast seda Eller võttis ka ümber töötlemisele ühe teose Kelbile orkestrile mis oli kirjutatud just selle aastal pärast Anna arreteerimist aga no sisuliselt ta elas 20 aastat teadmatuses Ja siis 20 aastat hiljem tuli see niimoodi see, sest noh, see on selline ägagi noh, erakordne traagiline, traagiline seik. Mm. Ma mõtlen, traagiline mille seik ei ole, on Elleri lahkumine, vaid see, et ta, kuidas ta teada sai. See, see fakt. Ja no traagikat on seal palju kogu selles, selles ajas. Aga kuidas see muusikas, et mina olen mõelnud selle peale, et mulle endale meeldib rohkem see varajasem looming. See on selline helge ja nooruslik. Sa räägid Ellerist ikka. Jah, Ellerist. Selline kuidagi lustlik ja lõbus või kuidagi selline... Seal on sellist emotsionaalsust palju, mis mulle väga meeldib. Muidugi seal on ka väga selliseid tõsiseid ja sissepoole teoseid, aga, aga kuidas see sõda on mõjutanud tema loomingut? Need teosed, mis on hiljem kirjutatud, kas on seal mingisugune vahe või tema... see kirjutamistiil on ikkagi... On, on ühiseid jooni ja on muidugi ka nõukogude see sotsrealism ju nõudis oma. Et, et Milles, kuidas see muusikas väljendus üldse? Muusikas oligi see, muusikas oli see üks peamiseid asju. Sama see Gorki Maksim ju, et sisult sotsialistlik formilt rahvuslik kehtis. Ja noh, kui natukene tegeleda muusikaga, siis on täiesti hämmastav, kuidas ühe vitsaga löödi ju igal pool Ungarist kuni Uzbekistani. Et seal üritati seda rahvuskultuuri tekitada ja sotsrealismi nõuded ju 20. Sajandi teise poole üks kuulsamaid heliloojaid ungarlane Georgi Ligeti. Ja see ka on läbi käis. Põgenes ju 56. Aastal Ungarist, aga ta oli tema... vaevles samasugustes nõukogudelikus surutises, nagu Heino Eller Eestis, kõik teised heliloojad, kõikides nõukogudeliidu vabariikides või nõukogudeli võimu all olematas riikides. Nii et see... Noh, no, mõtled, on, muusika on nii abstraktne, et kuidas, kuidas, see see, kuidas sa seal seda... Teie. No vaat, just. Kui on ikkagi selline dissonantne ja aha, traagilise sisuga teos, et seda on et see ei ole optimistlik. Et peab kirjutama, peab olema optimistlik ja rahvalik. Aha. Aga noh, instrumentaalmuusikas on pääse tee see, et kui ta on natukenegi rahvalik, et siis seal sõnu ei ole, eks? Just. Siis noh, saab jätta, noh, Shostakovichi puhul on see ju niimisi, et Shostakovich pidi ka ju hakkama no, kirjutama muusikat, mis kas või näiliselt rohkem. Selle sotsrealismi dogmaga kokku läheb. Aga ma saan aru, et see varasem Heino Elleri looming jäi ikkagi ette väga paljudele, et ma mäletan sellist lauset nagu formalismi lehkav pärm. See on legendaarne. See olid kõik tavalised, tavalised lööklaused, et see formalism oli siis see, millega... Formalismi lehkav pärm. No Eller oli ju tegelikult 20. 30. Aastatel Eesti esimodernist muusikas. Aha. Ja üks teekond oligi see kuidagi, et kusagi, et ma lugesin, et sadalevast modernismist, modernistist ma ei tea, kus, kus see... No aga 50. aastateks ta oli juba rahvuslik vanameister. Jah, täpselt midagi sellist oligi. Ja, ja. Et see noh, tegelikult aastate mõttes väga, väga kiiresti muutus. Noh, lõpuks ongi, et inimene on no, noor ja radikaalne ja siis mõni mõnes saab vanameister. Aga jah, tähendab ühesõnaga, ta, ta esindas 20. 30. Aastatel kogu Eesti klassikalise muusika kõige avangardsemalt, kõige radikaalselt, kõige radikaalsemalt modernistliku suunda. Sünni aasta oli 27, eks? 87. 87. Ja aastaks 1960 juba või no 52. Pooleks oli ta, ta siis no, selle spektri täiesti teises osas kõige traditsioonilise või ka austatum vana meister Eesti muusika klassika rajaja. Et noh, kui mõeldes seda vahet on vaja 20 aastat. Eesti klassikalise muusika rajaja. Noh, tegelikult Eesti klassikalise, ta ongi Eesti klassikalise instrumentaalmuusika. Eesti klassikalise instrumentaalmuusika rajaja. Meie kaks suur kuju on Heino Eller ja Mart Saar. Vastavalt siis Eesti klassikalise instrumentaalmuusika ja Eesti soolo ja koorilaulu, rahvusliku soolo ja koorilaulu rajaja. Kuidas sa oma valgappisid?
Neil oli ka kokkupuuteid, aga seal mingisugust mingit lähedast suhtlust ei olnud ja samuti ei olnud ka mingisuguseid dissonantse. Selle kohta ei ole markantset materjali. Ja aga me mõlemad elasid ju võrdlemisi kaua, et Mart Saar ka ju kuni 63. aastani. Mm-hmm. Et siis meie täna siin on elus inimesi, kes ju... Mida Saare ajal sünni aasta oli? 82. Aha. 82 ja suuri... Elasid on vähem sama vanaks siis. No, 70 suuri Eller. Eller suuri 70 ja Saar 63. Nii et noh, veel kuni iljutise ajani on ju inimesi, kes siis õppisid kompositsiooni kas Mart Saare või Heino Elleri juures. Ja näiteks Walter Ojakäär, kelle sajandat sünni aastapäeva just iljuti tähistati Helio Seppa abikaasa, eks? Ojakäär oli see, võt seda kõik on... Võt, mis välja tuleb kõik. Ja siis kui ma Londonisse õppima läksin 2004. aastal, siis me käisime ju Helio Seppa ja Walter Ojakääruga koos Londonis suurel Briti nõukogu 70. juubeli peol, mis toimus Trafalgari väljakul sisuliselt. No, Rahvuskalari vastas oli Briti nõukogu peakorter. Walter õppis ju nii Mart Saare kui ka Heino Elleri juures. Aha. Ja Eesti muusika Grand Old Lady Ester Mägi õppis Mart Saare juures. Ja no tähendab Eller ja Saar olid korraga mõlemad nagu suured modernistid, samas nad lõid meie rahvusliku heliloomingu. Enne Ellerit ja Saart tähendab tuleb kindlasti mainida veel Artur Kappi ja Artur Lembat, kes olid ka väga viljakad heliloojad ja väga head heliloojad ja ka Rudolf Tobiast. Ja ma just tahtsin küsida, kuidas Tobias sellesse skeemi sobib. No Tobias Tobias helikeel on siiski puhtalt hilisromantilises, saksa hilisromantilises vormelis. Ja sealt noh, seal on selliseid lihtsaid rahvamuusika töötlusi ka Eesti rahvamuusika käsitlust, aga siiski oma aga Tobiase helikeeles rahvuslikkust näha on ikka väga suur pingutus. Aga Elleri ja Saare puhul, jah, nad olid korraga, nii nagu Eesti riik oli väga noor ja seetõttu pidid samme kiiresti tegema, siis Eesti esimese iseseisvusi kümnendi juures ju modernistlikus ja rahvuslikus peagu olid samas paadis. Ja selle kohta on ju suurepärane, kõige parem näide on Riigikogu hoone. Sellest on suurepärane saade, kus Mart Kalm räägib. See on esimene saade Eesti televisioonis Eesti arhitektuuri pärlitest. See oli eetris kas pool aastat tagasi ka. Seda saab tõenäoliselt järgi vaadata ka. Ehk see oli ka selline, see on tõeline heureka. Ehk Riigikogu hoone on kõige modernistlikum arhitektuur Euroopas tol ajal, aga samas ta on rahvuslik. Nii et see modernismi ja rahvusluse selline uskumatu sümbioos on, ma usun, väga eriline selle meie noore riigi jaoks. Aga eks seda sarnased asju on ka mujal, aga noh, tänapäeval meil on nagu väga raske näha avangardistlikus uudisloomingus rahvuslikust, eks ole, see on tihti veel abstraktne ja noh, rahvuslikus siiski mõjub meile tagurlikkusena, eks ole. See on võibolla ka selle sotsirealismi ja nõukogude aja perioodi mõju. Ja. Nagu paljud asjad, et meie arusaamised on ju ikkagi väga palju kujundatud sellest poolest aastasajast, mis me olime nõukogude viljastavates tingimustes. Aga sina, Mari, tuled, siis ma saan aru, olid hoopis see oli minu jaoks avastus, et siis kas ma saan õigesti aru, et Eller ja Saar on siis panin kirja, et on kaks Eesti muusika sest alustala. No just Eesti rahvusliku klassika. Klassikalise muusika. Ja see raja, et rahvusliku instrumentaalmuusika raja on Heino Eller ja rahvusliku laulu- ja kooriloomingu raja. Midagi Saare kõrval on ka Kirillus Kreek, aga noh, Saar on, noh, see on kategooria võrra lihtsalt. Need kaks on meie nagu rahvusklassika raja, Eller ja Saar. Aga sina, ma sain aru, et see olid siis pigem olid Saare hoopis selles, et olid teise samba juurest. Et kuidas sinna Saareni jõudis? Kuidas sa üldse jõudsid sinna, et saite Steniga tuttavaks? Kuidas sa jõudsid muusiumi?
Mina olen lõpetanud Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia, aga ma olen lõpetanud hoopis pärimusmuusika valdkonnas. Ah, nii. Ja sealt edasi... siis akadeemia? Akadeemia, jah. Ja seetõttu ma ka ei olnud tuttav kõikide pianistidega, kes olid paraku teise muusikastiili esindajad nagu Sten. Ja seetõttu oligi see selline tõesti esmakordne kohtumine minu jaoks. Väga piinlik seda muidugi tunnistada. Sest... aga see tee viiski siis sealt edasi mind muuseumisse peale lõpetamist, bakalauruse lõpetamist. Mind soovitati sinna tööle ja direktor, kes seal oli, oli nõus mind võtma ja nägi, et ma olen väga huvitatud ja väga edasi püüdlik. ja siis nii me Steniga kohtusime seal tõesti. Aga jah, see ei olegi tegelikult kõik selles mõttes minu ja muusika, kui rääkida minu suhtest muusikaga või muusika tegemisest, sest nüüd ma töötan üldse sotsiaalvaldkonnas, et ma ei ole enam muusikavaldkonnas tegev pärimusmuusikuna, vaid ma olen õppinud mõnda aega juba klassikalist laulu. Ja see on tulnud ka seetõttu, et Sten kogu aeg kodus klaverit mängib, harjutab. Ja... ei, ma ei mängi kodus üldse. Ja... ma harjutan. Harjutab õige, jah. Ühesõnaga, klaver kogu aeg heliseb meil kodus ja see paneb aju teistmoodi tööle. Ja, seda ja see mõjub hoopis teistmoodi, kui sa seda pidevalt kuuled. Ja. See on nagu mingisugune kool mulle olnud need viimased 10 aastat. Ja sealt on tekinud minu huvi ja ma olen hakanud muusikat hoopis teistmoodi kuulama. Et ma olen saanud mingisuguse, võiks öelda nagu muusikases mõttes mingisuguse uuesti sünni või mingisuguse kultuurikava läbitud. No tegelikult on see tööprotsess lihtsalt, et võibolla seda ei kujutata ette laiemalt, aga no, ma enne ütlesin siin niivisi humoristliku repliigin, et ma kodus ei mängi, aga tähendab, klaverit nagu kodus mängivad harrastaja. kodus ja, see mängida. On just väga huvitav, et kuidas Sten harjutab. Et ta võtab selle väga keeruka teose ja ta harjutab seda väga aeglaselt. Ta see ei ole nagu nii, et mitte väga aeglaselt, tegelikult see on aegluubis. Aegluubis. Ja siis, kui ma kuulen hiljem seda kontserdil, mul nagu see ajus, kogu aeg ma aju töötab sellega, iga noodiga, nagu Sten ka seda kogu aeg mängib. Ja kui ma kontserdil kuulen, seda hoopis teistmoodi, eks ole? See on selline heuraka, nagu mingisugune süsteem on kokku jooksnud. Et see on... jaa, kokku jooksnud, kokku jooksnud. Kokku saanud, õige, kokku saanud, jah. Tervikuks saanud. Just. Ja selle liiderliku skandaalist ei ole veel aru saanud, ma püüdsin kellegi jääst uurida. Mina ei ole, Kaia on mind valgustab enda skandaalide osas, see tundub praegu. Nojah, tähendab, noh, tegelikult... kõiki puudutab. No ma seda juttu nagu räägin tihti, aga see oli nii värvikas, et suvel ühes olin ühes Eesti... see oli vist esimene suvi, kui me koos Mariga Eestis olime või? Vist isegi oli. Pärast Londonis siis? Jah. Mis aastat olid Londonis? 2004 kuni 2013. Ja ma olin vist natukene paar nädalat isegi eemal olnud pillist ja hakkasin siis ühes Eesti väikses kohas muusikakoolis vaikselt ennast vormi viima. Seal olid ka kohalikud poisid, kes bändi tegid ja siis me seal jagasime kõigil, meil oli siis muusikakooli ligipääs ja nemad lõpetasid oma bändi proovi, selle tulid mul üles, kus ma siis saalis klaverit näppisin. Ja ilmselt kuulesid ja ütlesid, kuule, kas sa jääd siia või paned signa ise. Jah, pole mõelt, et me eeleme ära. Ma minge, jah, ma panen signa. Ja siis hakkab ära minu, kui kuule, ma vaatasin, et sa seda klaverit näpid. Sul on nagu mingid plaanid ka muusikaga tahad õppima minna või midagi. Sa olid oma aegklubi. Ei, ma mängisin Eli Redelit tegelikult just pärast veel, pärast nagu pausi ka. Et sa mängid tegelikult Eli Redelit aegklubis. Noh, nii aeglaselt, et noh, et eelkooli ealine laps põhimõtteliselt võib kiiremini mängida. No, ta täiesti aeglub, see mulje, et ta lihtsalt katsub pilli ja siis kui inimene, kes aru ei saa või süvenenud. Ja siis noh, ja oligi mulje see, et ma lihtsalt nii sama istun seal midagi katsun klaverit. Noh, tõesti, et keegi, et mingisugune keskealine siis tegelane lihtsalt istub ja katsub klaverit.
aga mina tegelikult taastasin pianistliku vormi. Mina tahtsin siit jõuda selle puritaanluse juurde tegelikult. Jah, sest Sten kirjutas puritaanluse lehte. Mm. Nii, väga huvitav pööre. Jaa, sellepärast, et ma tunnen, et see pärimusmuusika maailm on olnud selline suur nagu rõõm ja lust. Ja need inimesed, kes sellega tegelevad, ma näen, et see on tegelikult väga suur rõõm, kui saab muusikaga tegelda. Aga nüüd, kui ma näen seda maailma Sten, millega Sten tegeleb, siis see on selline väga, väga mitme tähenduslik. Mm. Need teosed on, need tähenduse värvingud seal all, neid on nii palju, nii kultuuriliselt, kui ka muusikaliselt, mm-hmm. kuidas see inimesele see üks või teine teos mõjub, kui palju aega peab pühendama, et seda ühte nooti lihvida või et saada seda just seda tooni, mida sa tahad ja kui palju saab selle tooniga edasi anda, mm-hmm. selle ühe tooniga. Yeah. Et see on nagu selline väga tundlik ja peen maailm ja mul on nii suur rõõm, et ma olen sest osa saanud, aga nüüd see puritaanluse külg seal juures. Ma tahaksingi küsida, et kui suur puritaan sa ise oled? ja Heino Elleri koha pealt just, et kui suur tema on. Ja et kas saab nagu ühte asja teha, kuna klassikalise muusika puhul või just sellise, selle muusika puhul, kunstmuusika puhul võib öelda. No jah, kunstmuusika. No Eller oli laus puritaan. Ma ütlesin, et ta ju oli täiesti eemal meie laulupeokultuurist. Mm-hmm. Ma tegelikult, kui olla helirooja, siis kõige lihtsam asi tunnustuse ja ka majandusliku sellise igakülgse läbilöögi suunas oleks ju kirjutada üks hit laulupeole. Mm-hmm. Seda, kui kõik koorid laulavad, kõik koorid ostavad, mm-hmm. Tuntus ja tunnustatus ja kõik on aga Eller ei teinud seda kunagi. Mm-hmm. Sellele vaatamata tema elu suurim triumf oli laulupeol. Siis, kus see oli juubile laulupeol 1967. Mm-hmm. Kus siis tema kodumaist viisi kanti ette ühend orkestrite poolt siis 100,000 inimesele. Seda juhatas Neeme Järvi muide. Asso, 1967. Ja pärast kui Neeme Järvi ära juhatas, siis paluti Eller pulti ja Eller juhatas ise seda. Kas selle kohta on ta YouTube'is võiks olla materjaliga? Vist ei ole. Ei ruugi olla. Ma ei tea, et sellest arhiivi, võibolla, et ERR-i arhiivis midagi on, sellest tõenäoliselt on. Mm, kuna see oli ikkagi juubeli laulupidu, siis sellest peaks olema ju video või ülesvõtteid ka. Aga nii, et paradoksaalselt ka, et see tema suurim selline triumf ikkagi oli laulupeol ja see kodumaine viis ju tegelikult, mis oli instrumentaal palana kirjutatud, klaveri palana, siis sellest kujunes selline mitteametlik hümn nõukogude ajal. Just tänu sellele, et instrumentaalmuusikas ei ole sõnu. Mm-hmm. Just. Seda oli võimalik mängida. Seda oli võimalik mängida ja seda tajuti kui eestilikkuse hümni. Mm-hmm. Ja. See oli ka täiesti selles mõttes ju juhuslik. Ja Heljo Sepp on selle taga. Heljo Sepp avastas kodumaise viisi. Ja seda ma kuulsin sellest. Nii-öelda, tegelikult ta nüüd ühesõnaga Heljo Sepp ristis selle kodumaiseks viisiks, see nimi tuleb Seppal. Seda ma kuulsin. Elleril oli see lihtsalt pala, Elleri kirjutan seda, kui kirjutan kodumaise viisi. Ja Sepp soovitas, et see võiks olla kodumaine viis ja nii see jäi. Ta soovitas veel mõnele klaveripalale kodumaise viisi, nendele paladele see külge ei jäänud. Ja muidugi Heljo Sepp ju tegi oma tööd Ellerist Moskvas kõige hullemal ajal, hilistalinistlikel aastatel, kui see kultuuriline repressioon või formalism jaht formalistidele oli täie soos. No siin Eller ja isegi Alume vist Eller ja Sepp, minu vist mõlemad olid isegi siis Siberisse saatmise nimekirjas. Meil õnnestus seda ikkagi vältida. Siis jah, ilmselt nad pääsesid siiski. Kas see Koit on hiljem kirjutatud? Samal aastal mõlemad. Aha. 1918. Aga need on algversioonid. Aga Koit oli 1918. Tegelikult on siin väga, kuidas nüüd mõelda, Eller kirjutas oma kaks tuntuimat teost Kodumaise viisi ja Koidu aastal 1918. Uh-huh. Et kunagi, nii mul tuleb meelde, oli nii, et issand, kes see mulle just seda rääkis, et nõukogude ajal lausa, kes oli kultuuriminister nõukogude ajal, issand, see oli nüüd, ma tule meelde,
kutsus kellegi enda juurde välja ja küsis, kas sellel on seost midagi Eesti iseseisvusega, miks Elleri, Koit ja Kodumaine viis on kirjutatud 1918. aastal. Küsis, kutsus kellegi muusikategelase välja ja siis tõigus teie ei sellel ei ole. Juhuslik. Minu tuleb seoses selle Mari küsimusega meelde, kuidas sellises Rauni sünnipäeval keegi selgitas mulle, et mis on vahe puhkpilliorkestri ja Pasulan koori vahel. Et puhkpilliorkester alustab pillide häälestamisega, aga Pasulan koor mängib puhtast rõõmust. see jäi mulle meelde. Kuigi mina just tahaksin öelda, et iga muusikastiil on väga omal kohal. Ja, just nimelt. Selles mõttes, et jah, aga lihtsalt saab nii erineval viisil seda teha. Ja ma olen mõelnudki, et kas on võimalik, et mingisugune kunst, mis on väga, mis nagu, mille eesmärk on olla, püüelda kõige kõrgema täiuse poole. Ja. Et kas ta saab olla kuidagi vähem puritaanlik? No jah, see on õige küsimus, see ongi põhiline küsimus, mida see, no selline ikkagi väga tugev enesedistsipliin ja piiride seadmine on igasuguse suure meisterlikkuse aluseks täielik pühendumine ja väga selgete esteetiliste piiride tajumine. Samas ma ise töötan sotsiaalvaldkonnas ja tegelen sellega hetkel, kuidas inimene saaks võimalikult kaua töötada ja kesta. Ja paraku puritaanlus on üks kõige halvemaid, üks nendest, mis aitab inimesel väga kiiresti läbi põleda. Et selles mõttes... Aga kuidas, see on huvitav pööravestlusesse, et aga et kuidas, puritaanlus on ka siuke sõna, et ta tähistab siin mitut asja, et püüaks ta nüüd selle vestluse jaoks konkretiseerida, et kui sa räägid, Mari, praegu sa tõid selle teema sisse, et mida sa mõistad, kuidas sa selles kontekstis... Ilmselt esteetiline puritaan. Ja just jah, et kuidas... Samas ka religioosne, ehk et on üks selline püha valdkond ja on väga selge arusaam, kuidas seda tuleb teha. Ja neid reegleid ei tohi rikkuda, sest et siis ei ole kõige kõrgemal tasemel. Ja sa pead pidevalt vaeva nägema, et nendeni jõuda, just kui nagu salgama mõneti ise ennast, oma inimlikust. Aga samas läbi selle sa saad just kui nagu inimlikumaks, see on nagu selline väga oma pärane. No kontrapunkti reeglid ja Eller ju õpetaski selles mõttes kõige rangemas mõistes kontrapunkti, et kuidas... kontrapunkti ehk polüfoonia kunsti, kuidas komponeerida meisterlikult. Katsu meile niimoodi meile kahele, kes me ja ühes läbi meiega siis laiemalt, et kas kontrapunkti mõiste kuidagi niimoodi tuua, katsu meile seda selgeks teha, et mis tuu on? No see on siis punktus kontrapunktum, eks? Ehk siis ühele moodile vastab teine. See on siis loogilisuse reeglipärasuse selline kogum helikunstis, komponeerimises. Ja see tuleb ju juba ammustest aegadest. Ka renessans polüfoonia oli ju reglementeeritud. See on siis häälte ja nootide kirjutamise selline head reeglid või ütleme tegelikult reeglistik. Muusika kirjutamise reeglistik kõige lihtsamal viisil. Ja viimased 300 aastat paljuski on näiteks on selline kontrapunkti õpik, polüfoonia õpik nagu Gradus ad Parnassum, mille kirjutas Joosef Fuchs. Ja see ilmus aastal 1725. Ja just praegu täna lugesin... Kes oli Joosef Fuchs või? Ja Fuchs, jah. Fuchsi Gradus ad Parnassum ja see on kehtiv täna päevani ja kasutus kontrapunkti õpetamisel. Nagu nimetage mulle palun mõni õpik mingis valdkonnas, mis oleks kirjutatud 300 aastat tagasi. Majandusteooriast mulle tule ühtegi. Ei, noh. No, distsipliinegi polnud, eks ole. Ühtegi mikroekonomikon. Täiesti kasutusel ja kehtiv tänini 300 aastat.
varsti saab täis . siia selle ma need... no jaa , sellepärast , et see meie klassikaline muusika , see Fuchs on sama , see on ju samal ajal , kui Johann Sebastian Bach kirjutas ja tegelikult see selline Bachi muusika ongi aluseks kogu hilisemale esteetilisele helikunstile. Ja Fuchs on võib-olla siis lihtsalt see Bachi ajastu teoreetiline kvintessents. Bachi ajastu teoreetiline kvintessents. Ja nii see ongi tegelikult ju sellepärast, et me muusika tänase päevani on ju see sama klassikaline muusika. Vaatamata sellele näilisele revolutsioonile, mis oli modernismiga, tegelikult ei ole midagi muutunud. Et sellised see modernistlik esteetika muundus millekski muuks. Ja see on tegelikult, no inglise keeles öeldakse sound art selle kohta. Kuuleks ma võin teha ühe pöörde veel siin? Absoluutselt, mida rohkem pöörde, seda ju põnev on meil kõigil. Ei, mul on lihtsalt mitu korda kõrva jäänud, et Mari sest pärimus muusikast räägib. Jaa, mul ei saa kõrva. Silmades ärades ja suure rõõmuga, et sa õppisid pärimus muusikat. Kas see tähendab seda, et sa õppisid ka mingit pilli konkreetselt? Jaa, viiulit. Viiulit, jaa. Aga siis on ju teil suuke vahva pereansambli moment ka siin juures, et üks mängib klaverit ja teine viiulit. Või? Ei, ma enam ei mängi viiulit. Aga võiks? Koos lapsega mängin. Kuigi ma pean ütlema, et mulle, ma olen leidnud nagu oma koha muusikas, nii öelda, Stenni kõrval. Me tegelikult esinisime koos ju just nädal või kaks tagasi. Ja. Mari on aastaid juba siis klassikalist laulu õppinud ja meil oli nüüd on teine kontsert. Millal see järgmine on? See on hea küsimus. Küll ta tuleb. Aga praegu ei ole veel, kalendris ei ole. Seda oleks... Veel ei ole, jah. Siis me saame Mart Saare laule. Ots oleks väga huvitav. See oleks väga huvitav. Kaks Eesti kaks siis... See on üks minu jaoks oluline, et kaks siis Eesti klassikalise muusika alustala on Neino Eller ja... Mart Saar. Üks on see instrumentaalmuusik, et see teine. Eesti rahvuslik klassika raja. Panen selle Eesti rahvusliku klassika. Ma isiklikult tundsin pärimusmuusikaga, et minus ei ole seda piisavat sellist lustlikust. Ma olen natukene liialt kuivik. Ma olen seda tundnud palju just pärimusmuusikaga tegeledes. Et... Võib öelda siis nii nagu ütlevad mõned pärimusmuusikud, et klassika on su ära rikkunud. Sa oled muutunud liiga tõsiseks. Puritaanlik aspekt. Võib nii öelda küll, et mingisugune selline aspekt. See on, ma ei tea, kas just puritaanlik, sest ma olen enda suhtes ikkagi üsna andestav ja järeleandlik. See teeb elu paremaks, eks ole? Just, ja ma ei suuda ennast ka nii palju võib-olla mingitesse raamidesse suruda, kui see, kui instrumenti õppe nõuaks, ma arvan, et see on ka see vahe, et laulukunst ja laulmisega tegelemine natukene rohkem arvestab sellega, et mida su keha teeb, võib nii öelda, või sa pead rohkem arvestama, kuigi ka Sten arvestab kogu aeg instrumendiga tegeledes, mida ta keha teeb. Aga on võimalik ka nii instrumenti õppida, klassikalise muusikaga tegeleda, et sa ei kuule väga, mida su keha teeb. Aga laulda nii ei ole võimalik. Et sa pead olema väga peene häälestatud oma keha tunnetama. Ja see tõttu see mulle meeldib, et ma saan arendada nii oma emotsionaalset ja intelligentsust ma loodan ja siis oma füüsist, oma kehatunnetust, kui ka siis mõttetöö, et need teosed on nii ikkagi niivõrd keerukad, et su aju saab selle vajaliku mõttetöö kätte ja nii on. Või kuidas enne on, et kas saab nii mängida pilli, et sa ei kuule väga oma keha? No on olemas ju geniaalsed inimesi, kellel on side, nii intuitiivne side nii oma keha, instrumenti kui ka selle muusikalise ainesega on niivõrd fluiidne, et nad ei peagi sellele mõtlema, ehk kuidas mängida või kuidas istuda või kuidas olla ja ehk see on nii harmooniline tervik. Aga noh, neid inimesi on vähe ja ka nendel tõenäoliselt on siiski selle taga mingisugune sügavam arusaam.
aga lihtsalt on inimesi , kes intuitiivselt leiavad selle õige balansi . Aga ja no klaver on ju selline universaalne pill , et ühest küljest on see klaverimäng on kõige raskem inimtegevuse sfäär üleüldse , ma ütlen kontsertpianisti puhul , sest see hõlmab niivõrd palju erinevaid asju , see on ühes küljes on see neuromotooriline , ütleme väga-väga peen tegevus , siis on intellektuaalne , analüütiline ja ka hingeline . Mm-hmm. Samas selleks , et esineda , see nõuab ka selles mõttes , see peab olema nagu teatraal . närvi peab ka olema . No mitte ainult närvi , aga see peab ka olema see , et noh , see , et sa just nüüd inimestele äratad selle muusika ellu mm-hmm. . Et noh , see kombinatsioon , mida nõuab just klaverikunst solistlikul tasemel , tipptasemel klaverikunst . Ma olen täiesti veendunud , et ei ole ühtegi asja , mis oleks võrdväärne sellega . aga miks ma sellest räägin , on , et teisest küljest klaverimäng on kõige lihtsam asi . Laulda ei ole ju võimalik ja enamus pille ei ole võimalik mängida üldse , enne kui aastaid ei ole õppinud . Et selles mõttes klaverit on ju kõvasti lihtsam mängida kui kitarri . Selles mõttes , et kõik klahvid on ju ees . õiges järjekorras ikkagi vajutama ei, no, nuppudele . noh , see on , et siin on see klaveri olemuse suur paradoks . Miks ta on nii levinud , et ta on kõige keerulisem asi tipptasemel , aga samas ta võimaldab ligipääsu kogu muusikale praktiliselt ilma hariduseta , ilma ettevalmistuseta . sest klaveri peal on võimalik mängida , nagu minu vanaema oli pärit ju täiesti metsavahi talust . ehk minu isapoolne ? emapoolne . emapoolne . Minu neljast vanavanemast siis ainult üks ei olnud linnakodanik , vaid tõesti pärit Alutaguse lande vahelt . Ja tema oli nii , et ma olin väiksest peale täiesti hämmeldunud , et kui tal oli mingi laul , mida ta tahtis laulda , siis ta istus klaveri taha ja saatis ennast klaveri mängis . Ja ta ei olnud kunagi muusikat õppinud üleüldse . tõsi või ? aga siis ma küsisin , kuidas see , ma õppisin muusikakeskkoolis juba siis ja mm-hmm. ma küsisin vanaema käest , mäletan , et no kuidas see niiviisi võimalik on , kuidas sa oskad , sa ei ole ju õppinud . no mis see siis on , ma istun maha ja mängin , noh . ja mingit laulu oli ta kohe , ta ei olnud kunagi muusikat õppinud ega klaverit , mitte , ei olnud muusikalist haridust nii-öelda . ja siis ta märkas , et no mis , meil külas omal ajal kõik mehed mängisid pilli või noh , see ei olnudki mingi . ja see päris maailm on läinud . nojah , et see selles mõttes selles mõttes küll , aga soetame seltsi põhivara , ühe suure tiibklaveri . ja no seda jah . no tegelikult nüüd tuleb seda vaadata , et 200 aastat tagasi , siis kui klaveri tipphetked olid , et see alates no Viini kongressi järgsel ajal , eks ole , see on , klaver on ju tänapäevase või modernse maailma üks põhiline sümbol . et see klaver on ju , ta ei ole ju mitte ainult mingi pill , vaid see on nii sotsiaalselt , inimkonna sotsiaalse ajaloo osa . kõik , kes soovisid olla enamad kui töölisklass , siis esimene asi pidi soetama klaveri . sest see on ju märk , et sa ei ole töölisklass , sul on kodus klaver , sest sul on see raha . see on nagu auto ja arvuti kokku tänapäeval , kas ma kujutan ette , et meil ei ole autot ja arvutit , eks ole . pluss ta oli kõige kõrgem tehnoloogiline vidin üleüldse 200 aastat , täpselt . no gadget , noh . klaver oli ju kõige I quite see ta oli ju selles mõttes tõeliselt gadget ja samas oli ka selline asi , mis tõesti näitas , et sa et sa ei kuulu nagu kõige , et sa ei kuulu töölisklassi , et sotsiaalse mobiilsuse sümbol tegelikult ja tehnoloogilise progressi , see oli 200 aastat tagasi , et need elemendid on ära vajunud ja klaver on nüüd tõesti selles mõttes aga ja samas ka muusikalise kirjaoskuse vahendi , no nagu grammofon , nagu arvuti mm-hmm. seda paneme noodi ette , saab mängida ise , kõike muusikat saab teha , saab teha näidendit kodus , saab improviseerida mm-hmm. saab laulda , saab neljal käel mängida , see oli igas enesestlugupidava , lisaks on veel seotud ka veel naiste õigustega , et selles mõttes , et ju iga viisakas daam , kes tahtis mehele saada , pidi klaverit olema õppinud selles mõttes , et see oli ka et see , kui te loete mõnda 19. sajandi romaani , kus viisakas preili ei mängi klaverit , näidake mulle . ja see oli ka see , et noh , keegi viks ja viisakas preili ei käi ju tänaval ometigi , see on ohtlik . see ei ole ju , ta ei käi ju lokaalides ometigi , ega ta ei käi ju ometigi kõrtsis või kuskil ööklubis . vaid istub viksilt kodus ja mängib klaverit ja veel parem , kui laulab ise ka kõrvale .
või siis laulab ja saadab ennast klaveril. Nii et siin on seotud nagu noh, isegi nagu noh, väga palju sotsiaalne mobiilsus, naiste positsioon ühiskonnas, tehnoloogia, kõik, see on 19. sajandil seotud klaveriga. Nii et see, seda on praegu raske, aga kui ma sellest räägin, siis on see täiesti ilmne, eks ole. Aga tänapäeval, noh, need rollid on kõik vajunud ära. Aga ütle nüüd klaver... Ei, ma ütlesin, et see kujutluspilt, et kui Sten räägib, siis tekib kohe selle nende naiste kujutluspilt silme, et samamoodi nagu Viivi Luike... Pikad veidid ja turgeenemlikud... Preilid. Preilid. Viivi Luike esitles oma seda viimast raamatut just iljuti ja seal ma lugesin üks essee on turgeenemlikud preilid. Ja siis jälle, et kui sa selle sõnapaari ütled, siis samamoodi tuleb nagu mingi visuaal. Klaver kuulub sinna juurde juba. Aga klaver sellisel kujul, nagu ta meil praegu on, et mis ajast tema üldse on meil pärit? Sellisel kujul umbes 19. sajandi viimasest kolmandikust. Viimasest kolmandikust. Ja et viimased patendid, mis olid nagu tõesti mängu muutvad. Mis seal olid? Midagi seal teras raamiga mingi keeles, ma täpselt praegu see, ma jään see, vastuse võlgu. See aga see oli umbes täpselt siis, kui Saksama ühendati ehk 1870. No ei, noh, ütleme, klaver saavutus oma tänapäevase olemuse 19. sajandi viimaseks kolmandikuks. Mm-hmm. Ehk siis Chopin ja Schumann ja Liszt nende ajal veel ei olnud, et see... Sest tegelikult Malmist klaveriraam on ju, see peab olema tohutu know-how ja tööstuslik metallivalu. Mm-hmm. Ja see tehnoloogia veel ei olnud, et järgjärgult see niimoodi tuli. Aga kuidas te selle, näiteks selleks kontsertiks valmistute? No, kui te tegite koos kontserti, Sten mängib aegluubis kodus. Ei, no see on klaveri sooloteoste puhul, tegelikult see ei ole. Et no... Klaver on vähe teises rollis, klaveri saatmine on midagi muud kui solistine esimene. No ma enamasti, kamermuusika on peen kunst, aga tippformis kontsert pianisti... Kamermuusika on siis mitte klaver ja hääl. Ei, no, kamerlaul. Ütlesin, ei, vabandust, kamerlaul. Mm-hmm. Kamerlaul on klaver hääl. Kamerlaul on peen kunst, aga tippformis kontsert pianist võib minna enamasti otse laale. Ta noodi kaasa lauljaga läheb. Ta on ka repertuaari veel ka tunneb, et noh, see lihtsalt see soolo esinemistega võrreldes see energia ja maht ja töömaht ei, noh, see ei ole võrreldav. Noh, on muidugi väga keerulisid repertuaari, enteks Rahmaninovi laulud, et seal on tõesti sellist kontsert pianistliku tippu, aga enamasti need on noh, sisulised, kui noh, kelle on veel hea noodist lugemine, need on noodist loetavad. Mm-hmm. Ma panen noodi ette ja noh, ma pean võib-olla paar korda läbi vaata, mõned kohad läbi vaata, aga mm-hmm. põhimõtteliselt ma mängin kohe noodist ära. Mm-hmm. Aga Mari on noh, teinud tööd aastate viisi. Ma olen väga uhke ja rõõmus Mari üle, sellepärast, et tõesti ta on väga, väga eriline tämber. Ja ta on järgjärgult nüüd palju 3-4 aasta jooksul ikkagi omandanud klassikalise laulutehnika vundamendi. Ja me esinesime esimest korda möödunud suve lõpul. Ja mis see kava oli? Noh, igasuguseid laule oli seal. Ja see oli Mart Saar. Mm-hmm. Ei, aga nüüd kava seekord või esimesel kontsert. No kõike, no barokki aariaid oli, vokaal suurvormidest aariaid. No Dvorakis Stabat Mater, mis tule väga sobib ja. Mm-hmm. Ja siis oli midagi ooperi repertuaarist. Bachi oli. Hendelit. Ja. Vivaldi oli. Mm-hmm. Ja. Ja, aga ma arvan, et see muusikaga tegelemine tegelikult või loominguga tegelemine või heli loomine on inimesele kuidagi omane. Et on ikkagi väga puritaanlik väita, et sellega peaksid tegelema ainult valitud inimesed. Et, ma et see on nüüd see negatiivne puritaanlus, eks ole? Just. Mm-hmm. Et juba algusaegadest oli... Just nimelt ka sellel sõnal on positiiv algus ja vari, eks see on väga, väga oluline seda... No tegelikult seda kunagi ära. Ei ole, see seda spetsialiseerumist ei ole olnud ju enne, kui see tuli kõrgmodernismi ajal. See kogu arusaamine üldse tippkunstist või sellisest eliitkunstist, see tuli ju tegelikult pärast teist maailmasõda, kui see kunstmuusika, muide ka täiesti ideoloogilistel kaalutlustel, nii nagu Nõukogude Liidus oli sotsrealism, oli täielik ideoloogiline diktatuur. Samasugune ideoloogiline diktatuur oli muide kogu läänes. Ja see kõlab väga usutavalt, aga see tõtub põnevalt. Ja ehk siis ainuke muusika, õige muusika saigi olla, kuna
Natsi-Saksamaal ja Nõukogude Liidus oli lihtsustatud muusika, ehk siis pidi olema selgesti mõistetav, harmooniline ja väga klassikalistel alustel muusika. Seda ideoloogiliselt survestati niiviisi. Ehk siis keegi, kes kirjutas modernistlikult, siis see oli riigi vaenlane, eks ole. Kodanlik aga samas, ja see tingis jälle ka selle, et läänes hakati siis täiesti abstraktselt helikunstist täiesti võõrdunud matemaatilist ebainimliku kakofoonilist muusika. Oleks Schönberg ja seda no, Schönberg oli, jah, varema Schönbergi nii-öelda leiutatu siis võeti püünel ja viidi viidi absoluudini ja just selle 50. aasta paiku. Mis seal need nimed oleksid, ütleme, selles suunas? Väga lihtne, need on Boulez, Stockhausen, Xenakis. Stockhausen. Ehk siis tegelikult müramuusika või mürakunst. Et selline muusika, kus ei ole muusikaga midagi, mis meenutaks muusikataks. Ei ole meloodiat, ei ole bassi, ei ole harmooniat. Tegelikult nagu abstraheerunud täiesti. Kes oli Boulez Stockhausen, kes oli kolmas? Xenakis. Xenakis. X-iga. Et nende puhul see jõudis täieliku absoluudini. Ja tähendab, see oli paralleelselt niivisi. Kuidas me selle nüüd jõudsime? kuidas me vaatame? Muusika ei peaks olema ainult valitute jaoks. Aha, jõusõnaga puritaanlus. Ja ikka puritaanlus. Ah, ma just, ma tahtsin midagi tähtsat öelda. Aga see mõte sellest, et on olemas mingi eliitkunst või need samad ultramodernistid, ehk siis mitte tippmodernist, nad oli nagu ultra või isegi non plus ultramodernistid. Nad viisid muusika tegelikult sellise nagu non plus ultra, nii et kus edasi ei saa, et kus on absoluutselt süstematiseeritud muusika. Kõik on ainult mingisugune valem, millil ei ole, mida tegelikult ei ole võimalik kuulata inimeses, ei ole inimesele. Inimaju ei suuda seda, midagi paperi peal klapid. Ja ühesõnaga see algas juba Schönbergist, see oli suur müüt, et tegelikult Schönberg ju rääkis seda, et tema nüüd leiutas selle uue dodekafoonia kakofoonilise muusika või dodekafooniliseks, et see tagab Saksa muusika ülemlikkuse veel 100 aastat ja seda, et võtab aega 50 aastat enne kui publik saab piisavalt harituks selleks, et tema muusikust aru saada ja see müüt jõudis nagu tippu samuti siis selle kakofoonilise modernismiga. Sisuliselt jätkub see tänase päevani, kui on see nüüdis muusikaks ole. Et on alati see jutt, see müüt on senini, et tavapublik piisalt, nad ei ole piisavalt haritud. Selleks, et sellest aru saada. Ja see tegelikult, ja see on nüüd tegelikult selline puritaanlus või isegi mõned puritaanluse selline. See on isegi peaaegu snobism, eks ole. Aga see on ajaloolised juured, see on terve sügav paradigma läänelikus euroopalikus kultuuris. Ehk siis, et see modernism muusika, see on lihtsalt niivõrd arenenud, et tavapublik ei ole oma haritusega jõudnud selle mõistmise tasemele. Kõige kuulsama on muidugi Theodor Adorno. Adorno oli põhiline profet selles osas. Adorno oli selle profet? Adorno, muidugi. Ja temaga siis sealt tuli ka see rõhustatud nii-öelda tippkunsti või eliitkunsti ja siis popkunsti vastandumine. Mm-hmm. Ja kuigi see on ju seotud sellega, et kuidas inimene elab, et kui ta kulutab enamuse oma ajast sellele, et ära elada, siis ta ei saa tegeleda kunstidega, tal ei jää aega üle. Mm-hmm. Aga kui ta on nii-öelda jõudeklass, et siis ta selleks saab võtta aega, et ennast harida. No tähendab sellist ka kunsti, mis nõuab nagu... Mis nõuab just seda hariduslikku aspekti, et sa alustad väga noorelt ja hakkad sellega töötama ja sa lähed ja töötad ja kuni sa jõuad selle nii-öelda täiuseni, kuhu sind üritatakse viia või sa ise üritad jõuda. Aga see nõuab ikkagi väga suurt andestamisvõimet ise enda vastu või ise endaga läbi saamist, et sa vahepeal ei loobuks ja ütleks, et võibolla ma pole selleks piisavalt hea või piisavalt kõrgel tasemel. Et selles mõttes see on selline ka isikliku arenguga seotud see igasugune kõrgkultuuriga tegelemine. Aga see väga palju on seotud ikkagi, mida inimene väärtustab. Et kas ta oma aega on valmis ka pühendama millelegi muule kui ainult ära elamisele või siis ka lihtsalt lusti. et ta tahab nagu midagi veel luua peale selle. Mm-hmm. Või tal jääb üle selleks aega üldse. Et see on ka ainult, kui võtta maailma nagu üldisemalt lihtsalt rääkida, siis see on valitud inimeste privileeg
et sa saad tegeleda ka millegi muuga kui iseenda äraelatamisega. Mis on sinu kokkuvõte esimesest külist? Kokkuvõte? Ma tahaks kokkuvõte jälle küsimusega lõpetada. Jaa, aga jah. Et see kontserdiks ettevalmistamine, et jutt oli juba sellest, et kui sa oled klaveriga laulusaatja, et siis on see lihtsam professionaalsel klaverikunstnikul, aga et kui palju siis võtab aega sellise ühe klaverikontserdi ettevalmistamine, kui seda saab üldse kuidagi niimoodi keskmiselt öelda? Keskmiselt mingil määral ikka saab, jah. On väga andekaid inimesi, kes tõesti. No ma olen ka omal ajal mõned kavad väga kiiresti teinud ja soolakava puhul ega seda kellelegi ei soovita. Ja mõned asjad on ka õnnestunud päris hästi ka kiiresti. Ma ei näiteks Rahmaninovi teise klaverikontserti, ma õppisin 5 nädalaga ära. See peetakse üks raskemaks või? Kolmas kontsert on üldse peetakse kõige raskemaks, aga ega teine aga lihtne ei ole. No Rahmaninovi kolmanda kontserti jaoks ma ei ole mitte ühtegi inimest vist, kes 5 nädalaga nüüdast oleks. No, see tähendab iga päev mitu tundi mängimist? No, ikka 5-6 tundi. Mhm. No üle lihtsalt ei ole võimalik, et noh, tegelikult üle 5 tundi kõrvadega tööd teha seda asja, sama nagu noh, lihastega, et sportane, noh, kui sa väga tark oled ja väga suur professionaal, sa võid treenida 4-5 tundi päevas, üle selle ei, no okei, okay, üks päev on 6, aga noh, tegelikult kunstnikuna või noh, pianistina sama, et ja mis ei ole probleem, kui oled võibolla arenemusjärgus pianist, siis võivad hakata käed tundma, kas sa oled väga noor või väga vana pianist. Mm-hmm. Siis on nii, et käed hakkavad tunda andma, eks sa töötad nii palju. Lihtsalt motorika? Ei, no kas tuled mingid mängid lihased väsivad ära või siis on liigestega probleem. Noorematel pianistidel on tihti peale see, et nende tehnika ja nende harmoonilised nad ei ole veel. Nad kulutavad palju rohkem energiat kui tarvis. Tegelikult nagu spordis, eks ole. Noor sportlane tõmbleb ringi, aga vanad center kossuväljakul seisab ühe koha peal terve mängu ja viskab kogu mäng seisab tema peale, eks ole. Aga noored hulliksid jooksevad ringi ühest sellest teise. Nii et noh, noore pianisti puhul on see, et tihti tehakse liiga endal sellepärast, et kulutatakse palju energiat, rakendatakse palju lihasjõudu, et on lihasega. No vanematel pianistidel on võibolla, et liigased ei pruugi vastu pidada, et noh, ütleme ka lihaskond. Et kui tõesti ma räägin, et väga vana või väga noor pianist. Aga üldiselt on ju nii, et pianist põhimõtteliselt ma võin harjutada 10 tundi päevas. Üldiselt, kui ma harjutan, ma ei kuluta energiat, selleks väga palju ja see ei ole ju täie jõuga, aga kõrvad. Tegelikult nii, et kui oled selline pikemas perspektiivis mingi 5 tundi päevas saab mängida, aga noh, siis peaks ka tegelikult, noh, no see on seda nagu saab rohkem kui 1 nädala. Kui mängida 6 tundi järjest, 6 tundi keskmiselt päevas 1 nädala, siis noh, tuleb läbi põlema, et ei suuda lihtsalt mängida mõnda. Ja sellega selle 5 tundi on ka nii, et noh, näiteks, kui seda pikemat aega teha, siis võib tulla paar nädalat, kui sa lihtsalt ei suudagi istuda taha. Eks siis tekib see, et sa vajutad klaveriklahvi või noh, mis vajutad, katsud klaveriklahvi ja lihtsalt see heli juba sul kõrvadel on valus ebameeldiv. No siis nagu kõrvalihased räsivad ära. Et eks see on ju kõik eelkõige kõrvadega töö, mitte midagi muud. Et on klaverimängus on ju sellist 2 ringi, et mida vähem inimene oskab, mida rohkem ta on noh, täielik amatöör või asja armastaja, siis seal töö käib sellises ringis nagu klahv, sõrm, aju, silm, noot. Klahv, sõrm, käib selles kogu aga ringis töö. Aga mida professionaalsem, seda vähem seda ringi üldse on. No sa ütled, et tekib rohkem tervik nagu selle materjali ja instrumendi enda. Ja lihtsalt siis professionaalil on töö. Professionaalil ei ole klahvi, sõrme, silm, aju. Professionaalne muusika tegeline on süda, kõrvad ja kõlalaud. Ja siis mitte, ei ole sõrm, ei ole klahv, ei ole haamer, ei ole keel, vaid kõlalaud. Ehk siis see kõlakorpus, eks nagu viiulil või tšellol ka, eks ole, on kõlalaud. Klaveril eriti ja klaveri kvaliteet sõltub kõige enam kõlalauast. See on kõige raskem osa klaveri tegemise. See on eriti kvaliteetsest puust, täpselt õige nurgal, täpselt õige kompositsioon. Nii et noh, professionaalselt, kui ma töötan, siis ei ole sellist asja, et ma mõtlen mingid klahvid. No, ma ei mõtle ka, noh, aju ei tööta, vaid kõrvad, süda ja kõlalaud. Ehk siis see praktiline ringlus on täiesti vahelt ära. Aga mida vähem inimene oskab selle ära, siis noh, päris amatööril on, et ta ei suuda isegi kuulata
või oma südant sinna taha saada, sellepärast et see praktiline ring, eks siis see klahv, sõrm, silmad, aju, noot, see nõuab nii palju rammi, ehk Rapid Access Memory on üle, et jookseb kogu kokku. Professionaalil on nii, et see programm on kõik alal täiesti, et ta on nii võimas rüperaal või arvuti on nii võimas, et ütleme see need asjad nagu praktiliselt rammi ehk Rapid Access Memoryt ei võta üldse. Ehk siis me töö on ainult, aha, nii. Ehk siis kõrvad, see kuidas peaks kõlama, siis see kuidas kõlab. Mis tuleb siis kõla laua pealt? Jah, kõla laual. Ja siis nagu see muusika kunstiline sisu. Ja seda ei saa ajuga teha. Seda peab tunnetama. Ehk siis professionaali töö on selles ringis. Et me ei siple seal selles olmes. Minul vist jookseb kokku üks teine killuke. Et kui ma õieti mäletan, kas oli Elleri see teine abikaasa Ellu, tal oli, ma lugesin, et tal oli kõrvaprobleemid. Ja siis, noh, minu ütles, et okei, kõrvaprobleemid, et ravis, et noh, mis seal siis ikka. Aga nüüd ma läbi selle sinu selgituse saan praegu aru, et pianisti jaoks, kui sul on kõrvaprobleemid, siis see on juba suur probleem professionaalse mängimise. No kõigil muusikutel, jah. Ma just lugesin üle, mis Goethe ütles Beethoveni kohta. Nad kohtusid, kas oli 1812. aasta suvel vist. Goethe Beethoven, jah. Jah, või 13. Ma nüüd. Teplitz siis oli, see oli Austria-Ungari kuurortlinn. Kas ta ei ole mitte Tšehi siis praegu, Teplitz. Ja Goethe kirjutas, et Beethoven on täiesti taltsutamatu karakter, kes ilmselt ei eksi täielikult, kui ta arvab, et maailm on üks nurjatu paik. Täiesti taltsutamatu karakter. Täiesti taltsutamatu karakter, kes ei eksi arvates, et maailm on üks nurjatu paik. Tema kuulmise kaotus ilmselgelt teeb rohkem kahju tema sotsiaalsele võimekusele kui tema muusikalisele võimekusele. Seda ütles Goethe. Goethe ütles Beethoven. Päris karm. Päris täpne. See Beethoven tegelikult kirjutas senini praktiliselt kõige geniaalsemad teosed. Üldse on läheb muusika lääne kultuuris. Siis kui ta oli praktiliselt täielikult kuulmise kaotanud. See oli sinna süvenev protsess. Et veel Viini kongressi ajal Beethoven viimast korda esines pianistina, 1815. Aga noh, siis juba kui nad Goethega, siis see vestlus oli, noh, kas pidi kasutama kuulmistoru või siis juba, siis ta ilmselt sai veel hakkama kuulmistoruga, kui kõvasti rääkida. Eks nad oli kaasas kuulmistoru. Aga juba Viini kongressi järgsel ajal, noh, siis ei saanud enam sellega hakkama, mis tal oli vestlusmärkmikud. Eks siis, et Beethoveniga rääkida, tal oli oma märkmik, ta kirjutas. Või siis tal oli kirjutsid talle, mis ütlesid. Nii, et jah, muide sellega, mis me rääkisime kunstist ja nüüd Adorno ja see modernism, et siis esteetika aluseks, siin on see tähtis sõna, mis on otsaselt läheb teie juurtele ja allikatele ja lätetele, nimelt Edmund Burke'il on ju filosoofiline traktaat of the sublime. Mida mina ei ole lugenud. Ei ole, jah. Ja see on esteetika. Of the sublime, või? Jah, of the sublime. Ma peast ei mäleta, aga nüüd see on of the beautiful and the sublime, ehk siis ilusast ja ülevast. Ehk siis tegelikult kunst on siis, et siin on küsimus, kas on nagu kunst üldse olemas mingisugune midagi, mis on kõrgema väärtusega või kõik on lihtsalt mingi tegevus. Et ilmselgelt inimkond on ju aegade algusest aru saanud inimkonna eliit, et on mingi asi, mis on kunst, mis ei ole lihtsalt tegevus, vaid mis on jääv või mingisugune, kas just jääv, aga ütleme, et on midagi, mis on teisest tava argisest kõrgem. Ja see oli ka ju Kantile üks põhiline diskursus just nimelt ülevast. Ja see sublime ongi võibolla sellise kunsti määre. Et kunst peab olema ülev. Oma olemused siis ta jääb. Aga no see on väga põnev esteetika just algus sajandil. Esteetilise kunsti puhul see mõiste oli väga keskne. See oli nii Inglismaal, Saksamaal kui mõjal. Aga sina, Peep, oled ju Sten oled ju Tallinna poiss, eks ole? Tõsi. Ja aga Mari, sina? Mina olen Ida-Virumaalt.
Ida-Virumaalt . õige , sest oli juttu meil seal , seal oli meil juttu sellest , kui me saime kokku Viimsis . jah , kuigi mu emapoolsed juured on Lääne-Virumaalt , nii et ma olen virulane . kus kandist Viru , Lääne-Virumaalt ? Lääne-Virumaalt Annikverest . Annikverest , no mina olen Lääne-Virumaalt pärit . kui tore , Vihula kandist , sealt on emapoolsed juured ja suguvõsa . nii et virulane . Aga teie ole , sa saad aru , Sten , et te olete elanud Tallinnas ju , käis läbi mis mitut põlve või ? Jah , no tähendab , minu ema on Tartus sündinud . Tegelikult , kas ei ole mitte isa Peep ka Tartus sündinud isegi ? aga no ta on põline , ei ole ka , aga ta on põline Tallinna , ta kasvas üles ju Vanaturu kaelas , Raekoja taga . Viru 42 oli see aadress ja Viru tänava täitsa seal Vanaturu kaela alguses . nii et ta on jah , vanalinna poiss . aga mina olen küll tallinlane täitsa , ma olin ju siiski 10 aastat välismaal . Et enne Londonit veel ka Pariisis . Ma olen iseenesest ka väga uhke , ma olen õppinud kahes maailma kõige vanemas muusikakõrgkoolis . Need on Pariisi konservatoorium ja Londoni Kuningriigi . kaua sa olid Pariisis ? Pariisis ma olin 1 aasta ja eraviisi omal käel veel käisin , nii et esimesed Londoni aastad olid nii , et ma käisin veel Pariisi konservatooriumi professori juures tunnis , siis Eurostariga lahe alt läbi . noh , noore Eesti poisi jaoks on võrdlemisi selline mõnus elu . mis aasta , mis sa oled ? see oli siis mis aasta sa oled sa sündinud ? 82 82 jah . See oli noh , tundsin ennast võrdlemisi hästi selle asja juures . ei no , et elad Londonis , õpid seal ja siis käid veel Pariisis tunnis , et sõidad rongiga , et see oli hea jah . aga te koos elasite siis Londonis ka või ? ei , no eks Mari on võib-olla ka üks põhjus , miks ma Eestisse tulin . aga te koos Londonis ei olnud jah ? ei . pärast nüüd ei saanud . aga kuidas siis , kui tuli tee Lüganuselt Tallinna linna , mis seal siis kõik juhtus vahepeal ? ikka õpingud . jaa , ikka õpingud . väga puritaanlikud õpingud . väga , olid väga puritaanlikud õpingud pärimusmuusika erialal . tõsi ka või ? räägi sellest , räägi palun natuke teemal puritaanlikud õpingud pärismuusika valdkonnas . No Veljo Tormis oli üks nendest , kes siis Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias hakkas selle eest seisma , et sinna tuleks ka pärimusmuusika osakond . ah , see on Tormise asja pandud . tema oli üks nendest , kes oli seal selle taga . aga sa mängisid siis juba seal Ida-Virumaal mängisid juba laste muusikakool tõenäoliselt ja ? jaa , ma mängisin , ma alustasin klassikalise muusikaga , mul oli väga palju erinevaid õpetajaid ja mis koolis sa käisid seal ? see oli Kiviõli kunstide kool ja siis Jaanus Põlder oli seal üks õpetaja , kes hakkas tegelema seal just pärimusmuusikaga . tema on väga hinnatud ja väga armastatud pärimusmuusika õpetaja . ütle nimi palun . Jaanus Põlder . Jaanus Põlder . jah . ja kas ta ei ole mitte ühes tuntud ansamblis või ? Untsakad . jaa , nii et tema soovitas tulla siia , ütles , et on kaks võimalust , kas minna Viljandisse või EMTA-sse . ah , siis oli juba olemas see . ja mina valisin EMTA enda sisemisest sellisest puritaanlusest. Sisemisest puritaanlusest võib nii-öelda või ma olen alati tundnud , et akadeemiline maailm on kuidagi midagi sellist imelist või ei oska öelda jah . et see võimalus kuidagi õppida kunagises konservatooriumis oli midagi , mis mind nagu eriti kuidagi tõmbas jah . et ja sellised need õpingud siis kestsid 3 aastat ja viiuliga siis ? Viiuliga . jaa . aga mismoodi nüüd erineb , ütleme siis klassikalise , aga võtame siis , no teil on ka pärimusmuusika eriala , ma kujutan ette , sa mängid aga klaverit . no mismoodi see seal ei õpita klaverit . Klaver on nüüd küll jah , selline pill , mida vist pärimusmuusika erialal ei ole küll . ei ole . vot pärimusmuusika see on ju linna , klaver on ju ikkagi linnakultuuri pill . jah , on ikkagi olnud , pärimusmuusika on olnud nagu mingis bändides on , eks , aga ta tuleb . ei no see on klahvkanna lihtsalt , aga klaverina või noh , seda ei ole . no see on ikkagi väga , pärimusmuusika ei ole linnakultuur , on maakultuur . ja klaver esindab linnakultuuri , see on sama , miks Heino Eller oli ju esimene Eesti helilooja . miks ta rajas Eesti
rahvusliku instrumentaalmuusika , instrumentaalmuusika , klassikaline , on linnalise kultuuri muusika mm-hmm. , kirjalik ja ainult suurtes kultuurikeskustes õitsev mm-hmm. . ja Eller oli esimene Eesti helilooja , kes oli linnas sündinud , ei olnud maapoiss , ta oli Tartu poeg , nii et juba tema vanemad , nii et noh , see loomulikult on ta erakordne talent ja nii edasi , aga see kõik on sellised suuremad tähendused . Samas, et Mart Saar ei rajanud Eesti rahvuslikku instrumentaalloomingut mm-hmm. , sellepärast et ta ei olnud linnalises mm-hmm. kultuuris , instrumentaalmuusika on linnalise kultuuri , sest Eller juba poisina käis kuulamas baltisaksa kultuuri Tartus , Tartus mm-hmm. olid ju baltisaksa orkestrid , kvartetid mm-hmm. ja tema jaoks oli see kokkupuude poisikesena ja see mm-hmm. oli ülim esteetiline ideaal mm-hmm. , saksalik instrumentaalmuusika mm-hmm. ja siis ka Eller noh , sisuliselt lõi selle kogu Eesti kultuuri jaoks . Sest pärimuskultuur on ikkagi , pärimuskultuuris muusika on ikkagi mingisugune nii-öelda teenistusmuusika või ta on millegi teenistuses , et sa , kas sa näiteks teed tööd ja siis sa laulad mm-hmm. või siis sul on pulmatraditsioon ja see on nagu selle traditsiooni teenistuses , mingisuguse riituse teenistuses mm-hmm. või on näiteks matused on itk mm-hmm. näiteks pärimusmuusika riituse teenistus on ju noh , see on minu enda sõnastus , aga see on jõuame kohale elus tegelikult vaadake , klassikaline muusika , see mida me mõistame , klassikaline muusika , see tähendab seda , et on teos , on teose keskne klassikalise muusika , pärimusmuusika mõttes , mis seal on see vahe , pärimusmuusikas muusika ei ole mitte nimisõna , vaid tegusõna . see on tegevus . klassikalises muusikas muusika on verb ehk teos ja see on põhiline erinevus nüüd sellise Beethoveni paradigma alusel oleva , Beethoveni paradigmale tugineva klassikalise muusika ja ka vana muusika ehk kuni 18. sajandi lõpuni eelkõige muusika oli Euroopas kui musitseerimine , kui verb ja see esteetiline revolutsioon , millest ma põgusalt sellest ka kirjutasin , aga selle kõige lihtsam selgitus ongi see üleminek muusika kui nimisõna , muusika , mitte muusika kui tegusõna . Anna palun sellele veel värvi juurde natukene , see tundub olevat huvitav koht . Jaa , ehk siis muusika aluseks ei ole mitte see , kuidas keegi mängib oma lugusid , väga lihtne , heliloojad , ma mängisin oma lugusid . No näiteks ma toon teile kõige tähtsam või esimene suur nagu klahvpillimuusika õpik ja kõige tähtsam , mis mõjutas ka hilisemaid , oli Carl Philipp Emanuel Bachi , Emanuel Bachi ehk Emanuel Bachi . Inglased ütlevad CPE , Carl Philipp Emanuel . Tema traktaat siis Friedrich Suure õukonnas Berliinis Über die wahre Art des Klavier zu spielen ehk siis klaverikunsti , klaverimängu või klaviirimängu tõesest kunstist ja mida , et kuidas mängida klaverit , sinna illustreerivaks ta kirjutas muusikat , ta kirjutas oma proovestükid ehk proovipalad mm-hmm. ja oma muusikat . Emanuel Bachi isa oli Johann Sebastian Bach . Kas te kujutate nüüd ette , et kui minu isa oleks Johann Sebastian Bach ja ma kirjutaksin klaviiri mängimise õpiku kõikehõlmava ja ma mitte ühtegi näidet ei paneks juurde Johann Sebastian Bachi loomingust . Kas te kujutate seda ette ? Saate aru ? No see ei ole ju loogiline , eks ? ei ole . noh , aga Emanuel Bach kirjutas õpiku , mille najal kasvasid üles ka Beethoven , see kehtis , ta ilmus 1753 esimene köide , aga see oli kehtiv kuni suure , kuni Hummeli õpikuni 1827 või 8 , nii et üle poole sajandi . Hummel oli , mis tema eesnimi on ? Johann Nepomuk . Ta eest Tšehhi päritolu , ma ei eksi , mingisugune slaavi . Ühesõnaga , Emanuel Bachi õpik , no see on üks tähtsamaid traktaate . mis oli Die Wahre Art ? Die Wahre Art des Klavier zu spielen , no ma võib-olla seal eksin mõne sõnaga , aga ühesõnaga klaviiri mängimise tõene kunst mm-hmm. või tõene viis või õige viis . see muide oli sellise valgustusajastu vaimus , et Friedrich Suur oli ju ehk Friedrich teine Preisi kuningas oli suur prantslaste austaja ja tegelikult ta ju rääkis ka ehk siis saksa keiser või Preisi kuningas
noh , kaasaegse Saksamaa loojate , looja , loomine on eelkõige kaks meest , Bismarck ja sajand enne Friedrich Suur . jah , muidugi . ja Friedrich Suur ju rääkis prantsuse keeles . tema palega Sanssouci oli prantsuse keel . aga ühesõnaga , prantsuse entsüklopedistid ja prantsuse valgustusajastu mõtlemine oli suureks eeskujuks ja ka siis need muusikatraktaadid , mitmed , mis ilmusid Berliinis , teisena neist Emmanuel Bachi oma oli , aga nüüd me räägime sellest muusika kui verb , muusika kui tähendab nimisõna , omadussõna . Niisiis , Emmanuel Bach kirjutas 1753 näited , ise kirjutab , ei olnud midagi nii , et suurtelt meistritelt . Nüüd , see on 1753 , Muzio Clementi , esimene pianist , klaveri ja klaverisonaadi isa Itaaliast pärit , Muzio Clementi . see on , Clementi kohta võib öelda , kas ta on esimene pianist või klaverisonaadi isa või klaverileiutaja , ta on maetud muide Londonis Westminster Abbey'sse . ja seal on kirjas , et ta on the father of pianoforte ehkki klaveri isa . ta oli erakordselt põnev tegelane , ta sündis 4 aastat enne Mozartit ja suri 5 aastat pärast Beethovenit , elas 80-aastaseks too . ja rikka mehena ta oli austatud ja maeti Westminster Abbey'sse . ta siis suri, eluaastad on 1752 kuni 1832 . ta oli Itaaliast pärit , 14-aastasena üks Inglise aristokraat ostis ta 7 aastaks endale koju . Roomast . ta andekas poiss oli . ta oli varakult õppinud muusikat ja päris itaallane , eks , olnud Itaalia kooli . ja see oli üks aristokraat , mis ta nimi oli ? Kohe ma ütlen , eks siis ta oli Edmund Burke'iga samaaegne keegi . Mis ta nimi , Peter Beckford . ta oli , minu arust oli ka , no ühesõnaga ta oli lord ja Inglise parlamendi parlamentäär . ostis omale siis maa mõisasse ja Clementi istus 7 aastat ja harjutas klavessiini seal Beckfordi mõisas , mis oli Dorseti maakonnas . selge , ühesõnaga Clementi , kuulake nüüd , see kõik on väga tähtis , te saate aru , mis on erinevus . Clementi kirjutas siis oma The Art of Playing the Pianoforte , oma traktaadi või õpiku , mis on küll märksa napisõnalisem kui Emmanuel Bachi oma , aga see on ka väga tähtis , aastal 1803 ilmus see Londonis . Pool sajandit hiljem . kui Clementi kirjutas , siis ta kirjutab tiitellehel , et siin on klaverimängu õpik , kus meil on with examples from composers of first rank ancient and modern 803 saate aru , tiitellehel juba kirjutab ehk siis mitte mina , Muzio Clementi ei ole ainukene inimene , kirjutan ise teosed , vaid näidetena on teosed siis esimese järgu meistritelt nii oma antiiksetelt kui niisiis antiiksetelt kui ka modernsetelt ehk siis vanadel ja seal on siis Händel , Vivaldi , barokkmeistrid suured on Bach ja siis kuni tema kaasaegseteni ja tema ise , kuigi ta oli ka helilooja , ta kirjutas väga häid klaverisonaate , väga häid . Beethoven õppis klaverisonaadi kirjutamist , kõige rohkem on mõjutanud Beethovenit just Clementi . ja ka klaveritehnika . Clement , nii et noh , Clementi ongi selles mõttes selline Viini klassikute ja barokkmeistrite vahel võib-olla kõige tähtsam selline klaverihelilooja , keda peaks noh , väärtustama klaverirepertuaaris vähemalt sama kõrgelt kui Mozartit ja Beethovenit . Nii et see on nüüd see vahe , saate aru , eks , üks on muusika kui tegevus , eks ta kirjutab , näitab ja mis veel , Emmanuel Bachi traktaadi viimane peatükk , kõige lõpus on vaba fantaasia , ehk siis õpime klaverit mängida selleks , et improviseerida , et mängida oma muusikat , vabalt oma fantaasiat , oma muusikat . aga Clementi jaoks on juba see , et on meistrid , kellel on teosed , ja õpitakse klaverit selleks , et mängida nende meistrite teoseid . selge . Siin ma tahaks lugeda ette , kas see haakub nüüd sellega kohaga , et klassikalise muusika tekstipõhine loomus tähendab , et helilooja tekst on püha ning igasuguse loomingulise tegevuse muutumatu vundament . Puritaanlus ongi interpretatsioonikunsti lahutamatu osa , kirjutad sa siin , eks see haakub see on see Beethoveni paradigma , eks , me mängime Beethoveni teost . me mitte ühtegi nooti ei muuda . kui klaverikonkurssidel mängid , siis see on vale noot , eks ole . selline kontseptsioon juba ei saanud olla nagu , et vale noot . noh , ja see toimus Beethoveni eluajal . no näiteks , väga lihtne asi , Beethovenil on , noh , tegelikult on 8 klaverikontserti , aga noh , teatakse , et on 5 või see on selline 5 oopuse numbriga . kuni siis ka 4. kontsertini on nii , et on
instrumentaalkontsertis on ka tents, ehk siis orkester paneb pillid sülle ja nüüd virtuoosne solist näitab, mida ta oskab. No mängib, improviseerib näiteks neil teemadel või mängib midagi ja siis viib orkestri juurde tagasi. Beethoveni esimesed neli kontserti on nii, et need kadentsid on küll säilinud Beethoveni enda kirjutatud kadentsid. Kadents on mis asi? Kadents on siis selline koht, kus orkester on vait ja solist mängib üksi. Aha. Pikalt. No kadents muidugi on muusika harmoonias on selline asi, on kadents on nagu lõpetamine ära. Paneme teosele lõpu, siis teose lõpus on ka kadents. Aga no see on sisuliselt järgnevus. Mm-hmm. Aga no instrumentaalkontserti mõttes kadents on see, et on solist mängib ja kõik kuulavad ja ahetavad. ja Beethovenil siis neli esimest on nii, et kadents on olemas, aga see on eemal. Üks, vaatame siis muusikateost, kui raamatud keerame lehekülgi, siis sellel kohal, kus on kadents, on fermaat, ehk peatus, tühi koht. Mm-hmm. Ehk solist võib mängida, mida tahab. Ja ka Beethoveni neljandas kontsertis on see nii. Nii, aga Beethoveni viies kontsert on nii, et see algab kohe suure kadentsiga, see on lõpus ka. See kadents enam ei ole vaba, vaid on iga viimse kui noodini helilooja poolt otsustatud ära. Aha. Ehk siis sinna juurde ei tule mitte üht poolt nooti ka, vaid täpselt nii nagu Beethoven kirjutas. Ka see vaba improvisatsiooni koht kaob muusikast. Ehk siis muusika teos saab tähtäält lõpetatuks teoseks. See on viimase 200 aasta paradigma. See on see Beethoveni paradigma. Täiesti lõpetatud teose keskne. Tegelikult see ongi see, mida me mõistame klassikalise muusika all. See on Beethoveni paradigma. Ja lõpuks tegelikult klassikalisest muusikast improvisatsioon kadus täielikult alles just nimelt nende tippmodernistide ajal 1950 aasta paiku. Veel enne teist maailmasõda oli täiesti improvisatsioon, täiesti loomulik osa klassikalisest muusikast. Ma tõen kaks näidet. Josef Hoffmann, kes oli 19. sajandi lõpu, 20. sajandi alguse kõige suurem pianistlik virtuoos. Rahmaninov pühendas talle... Josef Hoffmann. Josef Hoffmann, jah. Peate kuulema tema salvestisi ka ülesvõtteid. Rahmaninov, kes ei olnud halb pianist. Rahmaninov pühendas oma kolmanda klaverikontserti Hoffmannile. Kui Hoffmann mängis oma 60. juubelikontserti 1936. aastal ja ka... ja ka 37. aastal suuri kontserte Ameerikas. Ta oli siis seal ka suure muusikakooli Curtis Instituuti direktor. Siis ta klassikalise muusika parandas, ta pani noote juurde, võttis ära, nii nagu ta tahtis. Ja vahele mängis oma improvisatsiooni lihtsalt. Nii et kuni teise maailmasõjani veel ei olnud kadunud, aga see oli järgjärguline protsess. Et tegelikult ka kadus klassikalisest muusikast improvisatsioon alles 1992. maailmasõja järgsel ajal. Ja see on üks näide, ehk siis Hoffmann, 60-aastane meister, veel mängis kontserte, see, need on ülesvõtted olemas täiesti toonasest ajast, kus ta mängib näiteks Chopini, paneb noote juurde sinna. No, tänapäeval, no, kuidas pianist mängib Chopini, just paneb noote juurde. No, kuulge. Minusugune muidugi ei saaks aru midagi, aga no, olene, on noot? Inimesi, kes saavad. Ei, no olene, mis noot, jah. See on üks näide. Teine näide sellest on see, kui kuulake, kui me jõuame tagasi Heljo Seppa juurde. Ja. Kui Heljo Sepp 38. aastal läks Londonisse siis sinna konkursile, siis see oli see Briti nõukogu konkurs Londonis kuninglikus muusikaakadeemias, siis temalt paluti improviseerida valss ette nähtud teemal. Uh-huh. Klassikaline muusikapianist sisse astumiskatse London Royal Academy of Music 1938. Palun improviseerige. Tal olevat läinud see hiilgavalt. Aga kas see olnud üks pärimusmuusika lugu, mida ta esitas konkursil Londonis? Et kas see ei vasta tõele, jah? Ei, niimoodi see oligi see improvisatsioon. Ah, see oligi see improvisatsioon. Aha. Mut nii on sellega. Nüüd see on see, et klassikaline muusika on tegelikult esemestunud. Mm-hmm. Nüüd ma saan aru sellest küll. Mm-hmm. See oli pikk ekskurss, aga ma sain teha nüüd aru sellest. Ja. Sest Heljo Sepp ise, tema on linnast või? No Valgast, aga noh. Aga pigem, noh, eks Valga oli siis ka täitsa veel. No jah, see seda no, mõte. Elleriga sa ei saanud kohtuda, aga Heljo Seppaga ilmselt ju küll. Mm-hmm. Aga võtan, et korduvalt. Jah, loomulikult ma tegin tema ka pikad intervjuud ja me käisime koos Londonis. Ta andis nii-öelda teatepulga üle mulle ja ma ka sängitasin Heljo Seppa metsakalmistule Elleri kõrvale mulda. Walter Ajakäru silme all. See jääb mulle meelde muidugi.
Et Heljo on, puhkab Elleri kõrval metsakalmistul kõigi Eesti heliloojate Parnassi osas. Ja Walter Aager suri meil mis aastal? Aasta paar hiljem. Ja järgesi on järgmisel aastal kohe. Inimesti järgmisel aastal kohe. Ja 2015 oli. Ja Heljo siis, Heljo lahkus 14. aasta lõpul siis vist. Oli see. Aga ma loeks veel siit siin, kui ma hakkasin paluda sul see kommentaarida. Et aga sarnasel samast artiklist, see lõpp oli eriti huvitav minu jaoks. Aga sarnaselt kristliku traditsiooniga võimaldab klassikalise muusika interpretatsioon seal juures lõputult laia lähenemisnurkade spektrit, kivistanud skolastikast kuni nõretava müstikani. Anna palun sellele lausele või antke koos sellele lausele. Natuke veel värvi juurde, et see on huvitav lause. Et sa oled nootidega, oled... Ja, üleskirjast, jah, täpselt on nii. On ju nii, et aga... pianistid mängivad täpselt samu teoseid. Noot, noodid, täpselt samu teoseid. Ja see võibki olla sama saal, sama publik, sama klaver, sama teos. Ja siis tuleb teine pianist ja see võib olla midagi hoopis muud. Et see võibki olla... Nii, et sa tavakuulaja tajub seda. No, aga loomulikult. See on ongi see modernistlik müüt, et muusika kuulemiseks on haridust vaja. Inimene peab olema lihtsalt. Sest piisab, eks ole. Loomulikult tähendab sellise kunstmuusika kuulemisele haridus on ikkagi tegelikult eeldus, eks ole. See on kahe otsaga asi. Element muusika õppinud olla. See ikkagi hõlbustab seda teed väga palju. Inimesed, kes nooremas eas ei ole üldse muusikat õppinud. Et siis ka hiljem klassikalise muusikaga see kokkupuude, noh, see võtab lihtsalt rohkem aega, et kokku kasvamine. Aga nii see on, tähendab kas või, noh, kas täpselt sama teost võib inimene mängida, ei see on see interpretatsiooni kunsti võlu. Tihti ju räägitakse, et klassikaline muusika või noh, see on selline, noh, kõlanud viimase isegi 100 aasta jooksul. Selle on ka omad põhjused. Põhjendused, aga põhjused, miks nii räägitakse, et klassikaline muusika on ju tegelikult nagu tupik tee ja surnud kunstimeste muusikat, kes elasid palju inimpõlvi enne meid. Et just kus ei saakski midagi tähendada, aga tegelikult ei ole, klassikaline muusika ei kao mitte kunagi, mitte kuskile, sellepärast, et interpretatsiooni kunst on piiritu, see on täiesti piiritu, kas see sama Beethoveni kuubest sõnaadiga, see on nii, no ma toon teile näite, eks, kui te mõtlete Beethoveni kuubaiste sõnaadi peal. On selline lugu. Ma olen seda kuulnud elus, noh, ma ei tea mitu seda korda. Ma olen esitanud seda ise mitukümmend korda ja olen vähemalt 10 korda ka õpetanud seda. Kuidas see on võimalik, et ma lähen täiskasvanud inimene Estonia kontsertisaali ja kuulan järjekordselt ühte kuubaiste sõnaati. Nii, et mitte mulle ainult, et see ei meeldi, vaid ma tunnen, nagu ma oleks kõrvuks tõstetud ja ilmutuse osaks saanud. Et noh, see on ju ilmselge tõendus, et noh, interpretatsiooni kunst või klassikaline muusika jääb alati ja see on üks inimtegevuse kõrgemaid sfäär. See ei ammendu, eks. Et ma ei räägi nüüd tavakuule, aga minul, kes noh, nii et see on see interpretatsiooni kunsti võlu, see ongi mõneti, see on tegelikult ju nagu jutlus, eks ole. Ja sarnaselt religioonile selles mõttes, et pühakiri on ju just kui olemas muutumatul kujul. Aga selle tõlgendus on kogu ajaga muutunud. Ja. Nii nagu iga kirikuõpetaja räägib erinevalt, nii ka iga interpret mängib erinevalt ja tunnetab erinevalt. Mis teile endal viimasel ajal on olnud sellised suuremad muusika, raputavad muusika elamused? Minul on just, mis haakub Stenni öelduga, on just Stabat Mater. See Dvorak või? Dvorak just, mis on pakkunud sellist lohutust just seoses nende väga kurvade ja õudsate uudistega, mis pidevalt tulevad meie vaate välja. Ja see, seal on lohutus. Seal sees on lohutust. Ja seda ta mängite koos, see kavas oli teil seal? No, oli küll, jah. Jah, sealt üks Aldi soolo oli. Et see on tõesti, et kui inimene on süütult kaotanud oma elu, siis on uskumatu, et sa kuulad teost,
ja keegi on tundnud midagi sellist ja on see kuidagi jäädvustanud muusikas. Mina hästi emotsionaalselt kuulan muusikat. Ma otsin seda, seda emotsiooni. Jah, võib erinevalt kuulata. Võib erinevalt, võib ka puritaanlikult kuulata. et sa ei sega väga palju emotsioone sellest. Sa võid kuulata, et kuidas interpret professionaalselt sooritab. Kas ta on eksimatu, milline on tema kool. Ja kui hästi ta hakkama saab selle ülesandega, et see on ikkagi väga suur ülesanne olla laval ja esitada seda sama teksti lihtsam mõneti, mulle tundub, minu jaoks on improviseerida. Kui esitada uuesti seda sama teksti ja sinna panna sisse see, mida ma olen õppinud. Jah, et nii on, et see tõesti lohutab. See on huvitav. Ja mis veel väga huvitav Steni puhul, et kui me tutvusime, see oli mulle suur kompliment, et ta küsib, et mida mina arvan ühest või teisest esitusest. Et nagu ta ütles, et selleks, et muusikat kuulata peab olema inimene. Et siis et oli see nagu suur kompliment. Sest siia maani ma lähen mõne näiteks cellisti kontsertil ja ma võin öelda pärast kontserti talle, et sul on väga, väga imeline pill või midagi, sest mulle tundub see nagu kohatu, kuna ma ei jaga nii hästi tõesti cello kunsti, et ma saaksin öelda, et vah, et sinu mängus oli see või too või mida meiesugused siis väheks või sõnaosavust nagu näidata, et kuidas, et tõesti see muusikast kirjutamine ja just sellest muusikast, mida Sten esitab, on tõesti omaette kunst seda ka arvustada, et nii on. No, see klassikaline muusika. Algusest peale ju siis selle paradigma keskmes on see teos, mida siis nagu kõik mängib. See on nüüd see Beethoveni paradigma. Jah, Beethoveni paradigma, eks ole. Et seda on palju kritiseeritud ja et see just kui nagu on muusiumikultuur ja see ei ole elav. Jah. See kõik tegelikult on... mis see sõna nüüd oligi, sofism, mõtetu sofism. Ma võin seda väga lihtsalt kohe selgeks teha. Nüüd oletame, klassikaline muusika on inimkultuuri tipp ja see jääb ka alati niivisi, selles ei muutu midagi. See, miks see niivisi on? See siis tekis alles professionaalsus muusikas ja tipptases on eeldus. Näiteks oletame nüüd nii, et mina olen Viini suurim klaverivirtuos. Ja siis oletame, et Hardo on Pariisi suurim klaverivirtuos. Seda on juba keerulisem oletada. Aga proovime. Proovime oletada, kui sa saavad kokku. Kaks suurt virtuosi. Ja seni kaua ütleme, et Hardo mängib oma lugu. Improviseerib suurepäraselt. Ja siis mina mängin oma lugu. Ja siis me improviseerime koos. No see on väga vahva. Täpselt nii juhtuski Viinis Austria-Ungari Püha Rooma keisri õukonnas, siis kui Mozart ja Clementi võidu mängisid. Jõuludel 1782 ja toimus reaalselt. Seal oli ka tulevane Vene keiser Paul II oli publikulgas. Aga nüüd ütleme. Ja see on, siis on nii, et sellele võib arutada, et kes mängib nii ja naa, aga seal ei ole, noh, see on nagu vahva. Aga nüüd oletame, et see sama Viini suurim virtuos ja Pariisi suurim virtuos saavad kokku. Ja nad mõlemad mängivad Beethoveni kuupäiste sonaati. Kas saad aru, mis see tähendab? See tähendab seda, et väga selgelt on aru saada, kuidas keegi mängib. Selgelt on aru saada, kas mängib paremini või ei mängi. Ja kõik saavad sellest kohe aru. Aha. Sellest ma saan aru, jah. Ja, eks see tähendab seda, et see sama teksti mängimine, mis nii-öelda peaks olema see suurim needus klassikalise muusika, kogu aeg mängitakse sama kivistunud arusamad kõik. See on üleüldse muusikalise taseme ja professionaalsuse, muusikalise taseme tõusu ja professionaalsuse tekke alus. Nad on mingi ühise mõõte sisse. Täpselt, sellepärast, et meil on referentspunkt. See teose mängimine ja see on lõputu areng, eks ole, seda teosest, mida dramaturgilist sügavust leida, interpretatsiooni kunst. Interpretatsioon, ehk klassikalise muusika esitamine, interpretatsiooni kunst ei aegu ja on ka täiesti piiritu perspektiiviga. Ehk siis
siin ei ole nagu, et meil on kuidagi nagu ära tehtud see asi. See, see mõte tuli ju noh, selles mõttes esile nüüd, kui tekis CD ajastu ja kõik muusik on ära salvestatud ja tehtud ära. Et siis võiks öelda, et aga miks meil on vaja üldse mängida muusika? Ei, on mängitud sisse. Uusi teosed klassikalises muusikas, noh, tuleb tegelikult väga palju häid teoseid ka. Kirjutatakse head muusikat, aga see ei jõua nagu sellises mainstreami. Siis võiks ju öelda, et milleks meil üldse on vaja, et keegi mängib. No, esiteks sellepärast, et elusat musitseerimised ükski asja ei korva. Teiseks on ka see, et täpselt nii nagu ma ütlesin, võib ka kuubass sonaati mängida nii, et isegi minusugune paadunud professionaal tunneb ennast elevalt nagu poisikene saalis. Mm. Et see on see ime. Mille sa kogasid midagi viimati sellist? Kus see põhjad olla... No see oli nüüd vist pool, kolm aastat tagasi või? Mul võib-olla, et nüüd nii suurt sellist eurekat ei ole olnud. Mida viimane oli suga suurem, kus sa tundsid elevil nagu poisike? Kuulates midagi? Ma pean mõtlema. No üks erakordne oli näiteks kui Erso ja siis oli Hannu Lindu, Soome dirigent. Ja dirigeeris Sibeliuse teist sümfooniat. See oli täiesti transcendentaalne, just vormi mõttes, milline tervik ja milline suurus. Hannu Lind. Hannu Lindu, ja. Lindu. Mis oli võib-olla pooldest aastat tagasi. Et see oli küll selline midagi. Mis see veel? Sibeliuse teine sümfoonia. Jaa, aga nüüd on... Ülev. Nüüd on niimoodi, et on hakkanud... kukkel on 16.51, et... Varsti meil... on juba kukke laulu kuulda, koidik on käes, jah. Jah, et ei ole meil siin keegi seadud reeglid, et peaks nüüd kahe tunniga asja ära lõppema, aga umbes seda me oleme, sinna me oleme selle asja sättinud, et hakkame siis seda vestlust nüüd edama niimoodi lõpupoole, et... Tuli meelde, ma olen sest muusikasaadetes, kui ma olen ikkagi muusika kauge inimene, elu on olnud selline, aga üks tõesti üks dokumentaalfilm, mida ma vaatsin kordi oli see jazz pianist Bill Evans, Universal Musical Mind of Bill Evans, ja seal ta ütleb alguses, ta algab Bill Evansi sellise monoloogiga, et peaks kuidagi sa oled rai on ja et kui sa oled klaveri kunstik, siis on ka tihti kasulik toetuda on the sensitive layman because he has the innocence that siis professionaalne kunstik must mõtta, kuidas see oli, et he has naturally the innocence mida siis professionaalne kunstik peab endas kuidagi säilitama, läkski sassi kuidagi, see oli plaanis uhkaid sitaat, aga mälu vedas alt, no mis sa teed, et aga just see jah, et prof peab üritama säilitada endas seda süütust, mis on juba kõrvalt, ütleme, kellel ei ole muusika haridust, et seal on selle loomulikult kaasas, et mis sa sellest mõttest arvad? See käis siit juba läbi tegelikult, natuke ka see, et taakus mulle. No jah, et just kui see on see tore, et tegelikult see tähendab lihtsalt, et sa pead nagu avatud südamega kõigesse suhtuma. Jah. Aga noh, just nimelt noh, nagu klassikalise muusika puhul on see, et mul on see väga raske juhul, kui on lihtsalt inimene puudulikud oskused on nagu professionaalselt. Ja. Et ja on ka sellised juhtumeid, kus näiteks on, ma olen saalis ja minu jaoks on mängijal noh, puudujäägid. Mm-hmm. Tehnilised lihtsalt. Jah. Aga samas publikule ta väga meeldib, et sellisel juhul ma ju ei saa püsti tõust, et oot, stop! oot, ei, tal see ohke motiiv, ta ei valda seda. Et ärge... et noh... Sõpru sellega ei saaks. Ei, no ütleme nii, et mis ta nüüd, kas ta ei saa aru, kas ta ei kuule, et tal ei ole, see nüansid ei ole, nagu ta ei valda neid nüansse, eks? Et noh, eks ma neelan selle alla, see on väike asi. Aga selles mõttes muidugi on raske, et no klassikile muusika seabki see piirid, et selleks, et ikkagi olla kontsertsaalis mängida, see on nagu, see nõuab lihtsalt nii palju seda oskust. Aga jah, muusikat muidugi peabki kuulema avatud südamega. Jah, väga see vist teist varianti ei ole.
kuivõrd palju on valdkonna sees vaidlusi või erinevaid mõisteid, mis on professionaalsus või mis on... Noh, jah, loomulikult on. Professionaalsust võib ka mõista ju selles mõttes, et professionaalne on see, kes esitab arve selle eest, mida ta teeb. Ja ära tasutakse. See on ka oluline, et arve saab maksta. Ja kellele, et kellele makstakse. Et siis on professionaal. Jah. Noh, mis sina arvad siis lõputuseks? Küsi ka veel mingi küsimus ja siis lõmmame, hakkame. No ma lihtsalt olen kuulanud siin kõrvad lahti ja süda lahti ja kõik. Ja olen avastanud uue termini või noh, mõtte enda jaoks, et mina ei ole puritaanlik kuulaja, muusika kuulaja, sest et ma olen täpselt see ka, kelle lapsepõlvest spetsiaalne muusikaharidus puudub. Küll aga ma panen tähele, et mind mõjutab väga muusika, mis mulle kuidagi emotsionaalselt kohale läheb. Ehk et see ongi siis... No, me oleme siin klassikalisest muusikast rääkinud ja no, meie viimane see kogemus oli see Kristjan Randalu kontsert, ja. Mis oli väga väiksele publikule. Ja no, seal ma tundsin ka, kui Sten mainis siin mingi transcendentaalset sfääri, et siis seal oli lihtsalt see viis niimoodi, nagu nii lähedalt kuulata, et see viis nagu niimoodi kaasa. Ja no, see oli just eelmine nädalavahetus, et see on meie kõige värskem. Aga noh, kui mitte klassikalisest muusikast rääkida sellest ka keha ja südamega kuulamisest, siis mina avastasin enda jaoks paar kuud tagasi. On üks, ta on Brands Lanna, on üks Emma Peters. Ta on noore põlve laulja nüüd siin. Ja ma ütleks, et jälle, et kui vaadata playlisti, siis ma arvan, et ei ole nagu terve playlist, aga ta on üks lugu Love. Ja noh, see juba iseenesest ja see mulle meeldib, aga see on prantsus keeles ja selles, ma ei oska prantsus keelt, aga selles muusikas on midagi sellist, mis nagu täielikult tõmbab selle keha kaasa ja see on kogu kehaline kuulamine tuleb sealt. See, mida muusika peaks tegema tõenäoliselt. No jah, loomulikult tegelikult on ju see lihtne, et muusikas enese väljenduseks on niivõrd palju viise. Ja kui inimesel on see sisukus või talent, et siis ta igal juhul leiab selle viisi. Mm-hmm. Ja no klassikalise muusikaga lihtsalt käib kaasas rafineeritus. Mm-hmm. See on selle osa, see on selle protsessi osa, see eeldab kõige kõrgemal tasemel muusikalist kirjaoskust, mis ise enesest ei tähenda kohe a priori kunsti, eks ole. See on muusikaline kirjaoskus kõige kõrgemal tasemel ja see väga, väga kõrgel tasemel tehniline pillimängu oskus. Nii et eks rafineeritusega on nii nagu ta on, eks, et see rafineeritusel, ülimäärasel rafineeritusel loomulikult on omad kitsaskohad ka, nii see on. Ja selle valdkonna sees, selle klassikese muusika sees on väga palju erinevat, väga erinevat muusikat. Mm-hmm. Noh, jah, no siin on jah, tegelikult juba see nüüdis muusika või tänapäevane muusika ja ka vana muusika ja siis just kui see klassikaline muusika olekski ainult Beethovenist kuni Rahmaninovini. Ainult pooltest sajandit tegelikult. Aha, tundi Rahmaninovi, sa nimetad kõike üheks siis verstapostiks seal selles. No Rahmaninov on, noh, tegelikult viimased heliloojad olid Shostakovich ja Britten, mis surid siis vastavalt 1975-76. Ja muidugi Pärdil on ka kantus Britteni mäletuseks. Ja Britten on siis viimane helilooja. Selles mõttes heliloojad, klassikalise muusika helilooja. Ja muidu sel ajal, kui nemad lahkusid, oli ka kõige suurem kriis. Ega Pärt ei olnud ainukene, kellel oli kriis 70. aastatel, et oli vaik ja ei suutnud kirjutada. Ka see sama meie mainitud Georgi Ligeti ei suutnud pea 10 aasta vältel midagi kirjutada. Nii et kõik asjad on seotud oma vajal. Aga jah, nii see on. Aga need samad erinevad muusikastiilid ja see sama kirev värvipalett kokku ongi nagu niivõrd võluv. Et sellel klassikalel, sellel muusikal ongi seal hoolimata sellest, et ei ole muusikalist haridus, sellel on väga suur koht vähemalt. No saate see sama, mis me detsembris saime osa seal. No, see jõutame veel alga viimsi, see oli täiesti hiilgav. No tähendab, eks see klassikaline muusika on selles mõttes nagu ajatu muusika, kui endale otsa vaadata,
siis meil kõigil on ju need kõige südamelähedasemad või armsamad on lood on ju nooruspõlvest. No muidugi. Ega siis meie ei suudagi enam niisi kuulata nii nagu nooremad põlvkonnad, neil on mingid oma lood. Ja nooremate põlvkondade jaoks see on mingi kummaline vana muusika, see mis meie jaoks on nagu see noorpõlve popmuusika, nii et noh, siis klassikaline muusika on selles mõttes nagu ajatu muusika ja see muu on siis see, mis on inimese emotsioonidega ja kasvamisega seotud. Et noh, kuidas mina tunnen ju 90-ndate seda popmuusikat, kuigi ma ei ole nagu uurinud või niiviisi, aga paratamatult ma nagu tajun või tunnen seda vägasti kogu aeg, aga mul ei ole õrna aimugi, mis viimase 10 aasta jooksul, kuigi ma ei ole nüüd muld vana. Ja mul ei ole õrna aimugi. 82. aastal sündinud kohta seda ei saa sul küll. Mis isegi meie kiiresti muutuvas maailmas. Aga jah, mul ei ole õrna aimugi. Mis on nagu kirjutatud ja. mis popmuusika üldse on, ma ei tea üldse, nii et selles mõttes on ta nagu see ajalik ja. No kuulge, ei jõua ära rõõmustada, et te tulite meile külla. Aitäh Mari Lasman, aitäh suur tänu. Sten Lasman, väga huvitav oli ja väga hariv ja Muzio Clementi ja. Polt kuulunud mina vanem sellisest nimest. Väga klaverispetsiifiline. Ta üritas kirjutada ju ka sünfooniaid nagu Beethoven. Aga ma saan aru, et väga oluline. Ta oli Londonis juhtiv helilooja muide. Kuni selle ajani, kuni Haydn tuli Londonisse. Siis. Ja muidugi Beethoveniga sünfooniate kirjutamisest tal võistelda ei õnnestunud. Mm-hmm. Aga ta elas rikkalt ja tervelt 80 aastat. Ja maeti Westminster Abbeys. Mina olen kuulanud avatud südamega, nii öelda, nagu me rääkisime siin. Ellerit tänu Stenile ja kogu seda imelist muusika värvi kirevust, mida Sten on kõik esitanud klaveril. Ja see on tõesti olnud nii erakordne. Nii palju mind inimesena arendanud ja andnud nii palju nii mentaalselt kui emotsionaalselt. Ja võiks öelda ka, et füüsiliselt, et kui ma nüüd saan ise ka seda teha, et ma küll selles mõttes vaidleks vastu, et need kõige armsamad lood on need, mida sa lapsepõlves kuuled, sest kui ma kuulen kodumaist viisi ja alutasin just ühel õhtul läbi saia kangi ja tuli Jumala teenistuselt, seal keegi mängis orelil, avas Jumala teenistuse mängis, jõuame jälle selle puritaanluse juurde küll, Jumala teenistused ja klassikaline muusikaga mängis kodumaist viisi ja tervese käik ajas. See oli nii erakordne. See jääb meelde. Jah, see jääb meelde. See oli mingi märk. Ja. See oli mingi märk jälle, jah. Jääb üle selgitada millest, ja. Aga seda me lähme kohe selgitama, kui me oleme saate lõpetanud. Aitäh, Kaie. Aitäh, Sten. Suur tänu kutsumast. Tõesti oli vahva. Ja aitäh kõigile, kes on teinud saate võimalikuks ja kes meid kuulavad. Ja lähme siis lahku suuremate sõpradana, kui me enne olimegi. Ja paneme vajalikele nuppuda. Thank you.